ai ki he kava fusi pea ke hanga ʻe he faifekau mo kimoutolu pē siʻi ngaahi fāmili ʻo e siasi mo talitali lelei mai e fononga ko eni kuo fai mai ʻe he kau kanititeiti. ʻAi pē muʻa ke toe pē kiʻi nima pea tau toki kamata. Ka kiʻi fakaongo pē ha kiʻi meʻa ko eni, teuteu pē ki ai pea tau kamata. Laveʻi pē au ia, ko e kolo ko eni ʻoku pehē pē ia. Ke foki ʻoku toe pē ʻasi ko e tau aʻu e 18. ʻOsi toloto pē ngaahi lotu fale fāmili, ka tefito ki he fanga kiʻi pepa ko ena ʻa e kanititeiti, ʻi he kava fusi mālohi. ʻOsi tō mo liliu hono tufa atu, kuo ʻosi maʻu ʻe nautolu kātoa e puipuituʻa ko e meʻa kātoa pē. Ko e ʻuhinga lahi pē polokalama ia ʻo e efiafi ni, ko e feinga pē ke aʻu mai ke kātoi pē ʻa e takai holo ʻa e kanititeiti ʻi he kolonia ʻe 12 ʻo Tongatapu 9. Ka ko e tupu ʻi heʻene tautolu foki lahi ange, ʻuhinga e fakakaukau e efiafi ni ke afe mai e holo ko eni, tautefito ʻoku tuʻu he senitā ʻo Tatakamotonga, Kaua. ʻOku ʻikai ke fuʻu taumuʻa ke tokolahi ange, ko e kiʻi fononga ko eni ʻoku fai ʻe he kanititeiti. ʻOku fakafiefia pē faifekau, pehē ki he tangata Potungāue mo kava fusi, mau lele mai ko eni mo siʻi talitali ange lotu fale siasi. Pea ko e fiefia lahi. Teʻeki ke tau kamata, tau kau fakataha heni pea mo e live stream ko ia ʻa e live stream Tonga. Ko e kamata ʻetau polokalama, mamata mai ʻetau ngaahi fāmili, mei he feituʻu pē ʻoku nau ʻi ai ʻi he māmani fuli pē. Siapani, ʻAmelika, ʻo ne pehē ni fefine ko ē, pehē ni tokotaha ko ē mei tuʻa. Naʻa fakaʻamu pē ko e tokanga mai ʻetau kāinga mei muli, nau fie mamata mai tautefito ki he fakaofiofi ko eni. ʻA e fatongia ko eni tautefito e faʻē ko eni, ʻoku poletaki ki he ngāue ko eni. Ka ko ia ʻe kole atu kiate kimoutolu ko ē kapau ʻe ʻi ai ha niʻihi tuʻa, ʻoku lava mai ko ē, nau ngaahi siasi ke toe lahi pehē. Kau fakataha ko e pō ni ia, ko e meʻa ʻoku fiemaʻu, ko e loto ʻataʻatā, loto tauʻatāina. Te ke haʻu ʻo fakalea poupou, pea mo e kanititeiti, ʻi he pō ni ko e fakaʻamu lahi ia ʻa e ngāue pō ni. ʻE toki fai nolo ʻa Tatakamotonga ʻi he pō Falaite ki he holo fatu. ʻA ia ʻoku kātoa mai ka fika ʻuluaki. Ko e pō ni, naʻe fakaʻamu ke kau ai mo fika tolu, ʻuhinga he foʻi uike ʻe taha ko eni lockdown, pea ʻoku ʻikai ke, naʻe ʻosi fakapolokalama ʻi he ngaahi feituʻu. Ka ko e, naʻe feinga pē ke foʻi toenga ʻaho ko eni ke tātāpuni fanga kiʻi kolo ko eni he kolonia ʻoku kei toe. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua naʻe lava lelei ʻa e Tonga Seti ʻanepō. Fakafiefia ngaahi fāmili ʻi he Tonga Seti, mahalo ʻi he 10 tupu, ka ko e kau voters ʻi ai, ʻe nau aʻu ʻe toko 100 tupu. ʻA ia mahuʻinga pea naʻa talitali lelei ki ai ʻanepō, ʻe nau fiefia he toe foki ange e polokalama. Naʻa nau fanongo lelei ki he ngāue ko eni. Ka ko ia pē ʻa e kiʻi talanoa ʻoku fai atu, ʻi he kau heni pē mo e, ko e taha ko eni, he taimi ko eni, ʻomai pē haʻatau kiʻi fasi. Mahalo pē ko e ngaahi miniti pē mei heni, pē 5, kuo tau kamata fakataha pea mo e live stream he efiafi ni. Ka ko e ʻuhinga pē kiʻi talatalanoa he pō ni, ke ke loto ʻataʻatā pē, pea mo e fanongo lelei, kapau ʻoku ʻi ai haʻo lea poupou ki he faʻē ko eni ko Vika Vaka Fusimālohi. ʻOku fakaʻamu pē ke talitali ko ē, ko e pē tau maika he pō ni ʻe ua, ʻi muʻa ni, ʻa e tautefito ke ke hā mai pē ʻi muʻa ni ke lava pē ʻo pick up pē he live stream, ʻatā fakataha mo e background ko eni ʻo Vika Vaka Fusimālohi ki heʻetau ngāue ʻoku fai. Ka ko ia ʻe kole atu, ʻoku ou tui pē ke fakatō mai pē lahi e fatongia he pō ni. Ko e kalapu, Kolokakala, nau poaki mai, ko e pō 10 eni e tangata ko ʻOfa Pia, nau ʻi ai. ʻO toki lele mai ko eni, pea nau ʻi, mahalo ko e fakamālele, ʻalu ai pē mo e meʻatokoni, fakahoungaʻi pē tangata ko eni, kalapu. Lolotonga atu ʻi Tuakolo he ʻapi uitou, naʻa nau poaki mai pē ki he ngāue pō ni, ka ʻoku nau poupou lahi mai ki he ngaahi fatongia. ʻOsi tufa pē ngaahi tohi, naʻe takai pē kanititeiti ʻaneuhu, tautefito e kau tō ngāue kolo ni, naʻa nau fiefia pē ke aʻu ange, ka ko e aʻu mai ko ē he efiafi ni, ʻoku ʻikai ko ha fuʻu loko meʻa ia ki he kanititeiti. lava pē ke fakakakato, nau toki meʻa mai pē ʻi he lolotonga pē ʻo e pō ni kuo ʻosi kamata taʻahine ia. Hono ʻoatu kitautolu ki ha feituʻu pē mamata mai ʻa e kāinga. Ko e fiefia lahi ʻaupito. Takai ko eni kuo fai ʻi he kolonia ʻe 12, ko eni kuo mau ofiofi mai ke fakaʻosiʻosi mai ʻa e ngāue ko eni, toe pē ngaahi ʻaho siʻi pea tau aʻu ki he Tuʻapulelulu uike kahaʻu. Ko e ʻaho ia ʻoku fakahā ʻi ai hoʻo poupou, ko e tokotaha ʻoku ke fili ʻi ai. Ka ko ia ʻa e fiefia lahi ʻi he efiafi ni, ʻi he talitali lelei kau fusi, pehē foki ʻa e kau foha, pehē ki he tapu ngāue mo e faifekau, ʻa e afe mai ko eni kuo fai mai ʻe he fakafofonga. Kae kehe ko e kiʻi puipuituʻa pē ia ʻo e efiafi ni, ko e tau lotu kamata efiafi ni, ʻe toki ʻoange pē ia pea mo e kātaki faifekau ʻi he taimi ko Sālote Mamoa Taʻitungahofo, Tēvita Tāsinga, ke ne fai ʻetau lotu kamata efiafi ni. ʻOku ou fiefia efiafi ni, ʻoku ou sio atu ko e kau foha eni kuo lava mai, Setuata Mālōlō. Naʻe ʻoange foki e lea talitali ki he setuata lahi ka ne siʻi poaki mai pē efiafi ni, ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa fakafāmili Fasumoeafi Tumini. Siʻi moʻua ki ai. Ka ko e tuʻutuʻu e talanoa ʻe taki pea mo e kau foha, fanongo lelei pē kau foha. Ke ne haʻu ʻo fai ʻa e lea talitali pea mo e pō ni. ʻOku ou tui pē ʻoku kiʻi poaki mai setuata lahi. Ka ko e kiʻi talanoa pē ki muʻa, ka te u kole atu he taimi ni, ʻomai pē ʻetau kiʻi fasi ʻe taha. Hili pē ia kuo kamata leva ʻetau polokalama he pō ni. ʻOmai pē ʻetau kiʻi fasi ʻe taha kuo on leva ʻetau polokalama he pō ni. Fakataha pea mo e live stream Tonga, ʻoatu ʻetau ngaahi lotu fale, fāmili, ʻi muli, fē pē feituʻu ʻoku ʻi ai moutolu ko e lockdown ko ē mo e ngaahi hoa ʻi muli, te nau sio mai he pō ni kiate koe. Kae kehe ka ko e kiʻi fokotuʻutuʻu e kiʻi polokalama fai he pō ni, te u toki fakahoko atu ai pē, hili ʻa e lava e lotu pea mo e lea talitali, ka ʻoku ou kole pē ki he setuata Mālōlō, fakamolemole pē ʻoku ke toki lava mai hili e lotu, fai e lea talitali ki he polokalama fakakemipeini, fakangofua e Vikavaka Fusimālohi, ko e kainiteiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ko e taimi ni, ʻomai haʻatau kiʻi fasi ʻe taha, ʻosi pē ko ia kuo tau on leva ʻetau polokalama he pō ni. Mālō. Tāmea, ʻomai fasi ko eni māfana e ngaahi faʻē ko eni. Teuteu e tokotaha ko eni ke ne ʻoatu ʻetau puipuituʻa ʻo e kakai. ʻOku ou fakaʻamu pē ke lotu ke tau kamata ʻa e polokalama pō ni, ʻoku ou fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatapu ki Heʻene ʻAfio, Kingi Tupou Ono, mo Kuini Nanasipauʻu, pea mo e kahaʻu ʻo Tonga. Fakatapu ki he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, pea mo e puleʻanga, pea ki he ʻEiki Sea Fale Alea, mo e Fale Alea Tonga. Fakatapu ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Potungāue, pea mo e Fakaʻalunga Tonga. Fakatapu ki he tama ko Tungi, kelekele Tupua Takalaua, fai e fatongia pō ni, pea mo e kelekele ʻo Sisi. Fakatapu atu ki he Setuata Mālōlō, Kaufusi Tuiono, pea mo e fale fatongia, pea foki ki he mātuʻa Sisi, ngaahi fāmili Sisi he pō ni, pea mo e talitali lelei kuo fai ki he afe mai ʻa e kanititeiti ko eni, ʻe malumalu ko ē Sisi he efiafi ni. Fakatapu muʻa ki he kau fononga, pea mo e kinautolu kotoa pē poupou, ʻoku ou fakatapu lahi kia Losena Tani, tuku hoʻomo ua ka ke meʻa mai, ʻo pō ni ua, ke lava mai ke poupou, pea mo e mahuʻingaʻia ʻi he fakatangitang ʻoku fai ʻe koe. Fakatapu ange ki he kanititeiti, fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vakafusimālo, tuʻunga ʻi tau heni ʻe koe. Sola, mo Mahuʻinga, kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai, pea ke ngāue pē, live stream, live stream Tonga. ʻOku mau lolotonga ʻi he holo, taimi ko Sālote, maumau taimi ko ʻaho, pea mei he falelotu fakamanatu ʻo Fatu ʻi Tatakamotonga. Ko e polokalama ko eni, fakangofua ia ʻe he kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vakafusimālo, ʻa e ngāue fakakamipeni ʻo e pō ko eni. Pea ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai ki he polokalama pō ni, toe pē ngaahi ʻaho siʻi, pea fakakakato e fatongia lahi ko eni, talu mei he ngaahi māhina ʻoku tau sītuʻa ki ai. Ka ʻi he pō ni ʻoku ou fiefia lahi, ʻi he pō ni afe kuo fai mai ʻe he kanititeiti, ʻe Kaufusi pea foki ʻia Kaufoha. ʻA e talitali lelei kuo fai ʻe he fale Sisi. ʻIkai ke toe fakalōloa, hangē pē ko e kiʻi polokalama kuo fokotuʻutuʻu atu. Pea pē kiʻi fakahā ko eni ʻoange faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau ʻi he taimi ko Sālote, Tēvita Talasi. Ke ne ʻohake kitautolu ʻa e kalotu mo e efiafi ni, ʻoku ou tui ko e koloa mahuʻinga taha ia he ngāue fakakemipeini ʻi he teufi ko eni. Tokoni mai ki he ngāue mamafa ʻoku tau hanga ki ai. Fakahili pē lotu, fakamolemole pē Setuata Mālōlō, foki ke lava mai fai mai ki he lea talitali. ʻE afe kuo fai mai kanititeiti ki he lotu fale Sisi. Ko e faingamālie ko eni, talitali lelei, talitali faifekau Potungāue, ke ne fai ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. Mālō. Kole pē ke punake ke fasi mai muʻa ʻetau himi ʻe 619, ke fai ʻaki ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. Lotu kainga. Ke fai ʻetau lotu. Kuo tō mai ʻa Sēnesi vahe 24, ke fai ʻetau lotu ʻi he efiafi ni. Ko e fekau ia ʻa ʻĒpalahame ko e tamai ʻo e ʻEiki, ke ʻalu ki Mesopotemia, ʻo kumi mei ai ha hoa ko e uaifi ʻo ʻAisake. Ko e talanoa ko eni ʻe tohi Sēnesi, ʻikai solava ʻa e tamaioʻeiki, koeʻuhi ko ʻene ʻeiki ʻa ʻĒpalahame, pea naʻa ne falala pē ki he ʻOtua. Neongo e faingataʻa e fekau, pea naʻa ne falala pē ki he ʻEiki. Ko e fili ʻe ua naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki ki he tamaioʻeiki. ʻUluaki, ʻuluaki fefine ke fetaulaki mo ia, ʻe tulaki mai ʻene siā vai ke ke inu. Ko hono ua, ʻe inu ai ʻa ho fanga monumanu, ho fanga fakatapu. Naʻe fononga e tamaioʻeiki ko eni ʻi Mesopotemia. Pea ko e talanoa, ʻuluaki fetaulaki pē mo e fefine ko ia, ko e ngāue pē ia naʻa ne ʻinasi ai, ko e fili pē ia naʻa ne fai, ka ko e fili ko ia naʻe fou kotoa pē ia pē mei he ʻOtua. Tau fanongo pē he ngaahi ʻaho ni, tō folofola ʻa ʻEne ʻAfio ke fili ʻa e kakai fakapotopoto ke ʻave ki he faʻē. Ka ʻoku tau tui ʻi he efiafi ni, ko e fili fakapotopoto, tuku pē ki he ʻOtua ke ne fai ʻa e fili. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ia ʻo e efiafi ni. Taimi lahi ʻoku tau fili, ʻoku tau fili pē hangē ʻoku tau angamaheni mo ia, ʻi he anga ʻetau ʻi he koloʻeiki. Ka ko e fili ʻoku tau fakaʻamu ko ia, kakai ʻoku fakapotopoto ki he fale, ko ʻetau lotu pē ʻo tuku ki he ʻEiki ke ne fai ʻe ia ʻa e fili. ʻOku ou tui ke tau toe lōloa, ke tau toe vāvā. Ka ko e talanoa ko ē tohi Sēnesi, naʻe fili ai ʻe he ʻOtua ʻa Lepeka, koeʻuhi ke ʻomi ia ko e hoa ʻo ʻAisake. Pea ko e monūʻiaʻanga ia ko e fononga ʻa e tamaioʻeiki ko eni, koeʻuhi ko ʻene fakaongoongo ki he fili ʻa e ʻOtua. ʻOtua Māfimafi, ko koe ia ʻa e kamataʻanga mo e ngataʻanga ʻo e meʻa kotoa. Ko koe ia ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e meʻa kotoa pē ʻi he māmani ko eni. Pea ko ʻemau fakamoʻoni ia, ko koe ʻoku fou mei ai ʻa e meʻa kotoa. Mau ʻunuʻunu mai ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Mau holo ki lalo ʻo mau fakamoʻoni, ʻe ʻOtua, ko e kau angahala kimautolu. Ka ʻikai kimautolu kuo fai ki homau loto mo ʻemau fakakaukau. Pea neongo ia, ʻe ʻOtua, kae taumaiā ʻo taumatala mei ai e ʻofa ia ʻa e ʻAfio. Ke lava e fio homau hau pou ono, pea ne kuni ka mā ʻa e fale ʻo Haʻa Moheofo. Houʻeiki e fonua, ka mā e palēmia, ka mā e kau minisitā, ka mā e kau fakafofonga. Mau fakamālō, ʻe ʻOtua, he ʻomi ha faingamālie pehē, koeʻuhi ke mau ʻinasi fakataha ai ʻi he faingamālie ʻo e moʻui. Moʻoni pē naʻe ngaahi faingataʻa naʻe hoko ki he fonua, pea mau mālōlō ai. Ka ʻi he efiafi ni, mau lau monū, lau tāpuaki ʻi he koloa kuo ʻomi ʻe he ʻAfiona. Pea ko ia ʻoku afe mai ai hoʻo kaniteiti ko eni, Vika Vaka, he Fusimālohi, ʻe holo Saute maumau taimi, ʻe tama ko Tungi, ka mā e kelekele ʻo Haʻatakalaua, ka mā e kolo Kakala, koeʻuhi ko e fononga fakaʻosi eni, kae teu atu e fili ʻoku mau hanga ki ai. Ko ʻemau fakamālō ko hoʻo kaunga. Moʻoni pē talanoa ʻoku mau fanongo ai, ko e fili fakapotopoto ki he fale, ʻoku ʻafioʻi pē ia ʻe he ʻAfiona. Ka ko ʻemau lotu ia ke fili mai ʻe he ʻAfiona ʻa kinautolu ʻoku fiemaʻu ʻe heʻene ʻAfio ke hū ki he Fale Alea. Ha kakai ʻoku falalaʻanga fakapotopoto, koeʻuhi ko e fonua fakalūkufua, ko e anga ʻo ʻemau fononga. Moʻoni pē ia, ʻe ʻOtua, ko e tangata kimautolu. ʻOku ʻi ai pē ʻa e tō ki hake, tō ki lulunga. Ka ko koe ʻoku tala mai, ʻOku tuʻu maʻu ai pē ʻa e ʻAfiona, ʻoku tatau ai pē ia, he ʻaneafi mo e ʻaho ni, ʻo aʻu ki he pāngalo ʻo taimi. Mau lotu ʻOtua ko e kaniteli eni, mei holo sa atu mau taimi, ka mālō pē heke. Talamai ʻe he siʻi ngaahi faʻē ko eni ʻoku fai e toupini holo, koeʻuhi ko e poupou ki he kaunanga ko eni mo e ʻamanaki ʻo e fili, ko e mau lotu ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo nofoʻia ʻi he fakataha ni. ʻI ai ha ngaahi lelei kuo ʻomai mei hoʻo kaunanga, talamai ʻe he faʻē ko eni ko e mau lotu ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Ngaahi ʻamanaki mo e ngaahi fakaʻānaua, koeʻuhi ko e kahaʻu ʻo e fili, ko e mau lotu ke kau ai ʻa e ʻAfiona. Venia Fakafusi kae ʻumaʻā Tuiono kae ʻumaʻā siʻi kau tangataʻeiki. Nau ʻi heni ke talitali ʻa e fononga ko eni. Koeʻuhi pē ʻOtua ko e ʻamanaki ʻo e fili ʻoku mau hanga ki ai. Tokoni mai ʻo taki kimautolu, kae ʻumaʻā e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo ʻo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō e kakai fekau ngāue. Tēvita Talasi, fai ʻo lotu lelei, pē fili, kamata ʻaki e ngāue fakakemipeini, fakaʻosi, te uaki ki he kātoanga lahi ʻo e fonua, ʻoku tau hanga ki ai he Tuʻapulelulu uike kahaʻu, ʻaho 18 Nōvema. ʻOku ʻi ai e fakalāngilangi ʻa e Tonga, fai e lotu tāpuaki, pea mo e fakalotolahi ki he ngāue ko eni ʻoku fai, ka te kita ke kanititeiti. Ko ia ke u toe fakaloa, ke u ʻoange e faingamālie ni, ki he Setuata Mālōlō, ke ne fai e lea talitali, feinga pē ki he fatongia ʻo e pō ni. Mālō ʻaupito. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u fakamalumalu atu ki he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e fefine ʻa e ʻUluaki. Kae tuku muʻa ke u talangofua ki he fekau kuo fai moʻoku ʻe he fefine, neongo pē ʻene fakatupu pake. Ka ʻoku fai pē talangofua koeʻuhi ko e mahuʻinga ia ʻi he afe kuo fai mai ʻe he tuofefine kae ʻumaʻā e faʻē ko ē. Fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, fakataha mo e lotu lelei kuo kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ʻo e fefine ʻi he takitaki mālie mai ʻa e hala fononga, pea tau aʻu mai ki he efiafi fakakoloa ko eni. Fakafetaʻi ko e fokotuʻutuʻu ʻa e tangata, ka kuo fakahoko ʻe Sihova e ʻamanaki ke fai ai e felōngoaki ʻo e fefine. ʻIkai ke u toe fakalōloa ʻe Vika, ʻoku ou fakafofonga atu e tangataʻeiki faifekau kae ʻumaʻā Tuiono, kae pehē foki ki he Setuata, kae ʻumaʻā Kavafusi, kae pehē ki he toenga e siasi hono kotoa, ʻa e talitali lelei ko ē ʻi he afe kuo fai mai ʻi he kelekele ʻo e lotu ʻi he fefine. Tumutumu ia ʻo e fiefia ʻo e fefine, he ʻoku ʻikai te ke afe ki ha potu kehe, ka ʻoku ke afe mai ki he kelekele ʻo e lotu. Hangē pē ko e lotu mālie kuo fai ʻe he faifekau. Fai tuʻa melie, pea mo e falala ki he pole fatongia kuo ke fai, tonu hoʻo afe. Kau ʻa Sihova ʻi he pole fatongia, neongo ko e ha meʻa faingofua, ko e fatongia ni mafatukituki pē. Ka ʻoku tau tuʻa melie pē ki he ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ia ʻoku moʻui, ko e ʻOtua ia ʻoku tokoni, ko e ʻOtua ia ʻoku ne fanongo ki he tau koe pea mo e tau tapa ʻoku fai kiate ia, koeʻuhi ko e ngāue lahi kuo ke pole ki ai pea maʻa e vāhenga Tongatapu 9. Vika, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate koe. Hangē pē ko e feohi naʻa tau fai mai ʻi he teu ʻe hiva ʻa e kakai fefine, kei māfana pē kāinga Sālote Mapau taimi ni. Ko e ko ha talaihanga mai eni. Kei fiefia pē kāingalotu taʻahine ko Sālote, ke kei ʻoatu pē ʻemau falala kiate koe. Saame mālie ʻo e ngaahi Sāpate kuo tau situʻa ki ai, 117 e ngaahi Saame, Saame ia ʻo e langa. ʻA e fakaʻamu ʻa e pēteliake ke fakakau ʻa Sihova he meʻa kotoa. Ko e tuʻunga ia ʻa e fiefia pea mo e māfana ʻo e efiafi ni, he ʻoku tonu e kamata ia ʻoku ke afe mai he kelekele ʻo e lotu. Pea ʻoku ʻoatu kotoa pē ʻemau falala mo ʻemau ʻamanaki te ke fai maʻatautolu ʻa e fatongia lelei ʻi he kahaʻu ʻoku tau teu mo ʻamanaki ki ai. Mau lotu atu pē ni, fakakau pē ʻa kimoutolu ʻi he vāhenga ni, ʻi he lotu ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, kau mai setuatā pea mo e kāingalotu. Pea ko e talitali lelei ʻoku mau fai maʻau, fai ia he huafa ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū. Ko e ʻEiki ia ʻoku ne mafeia e meʻa kotoa pē. Pea ko e ʻEiki ia te ne foaki atu maʻau ʻa e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻi he hala fononga ʻoku ke pole ki ai maʻa Tongatapu 9. ʻE vika ʻoku mau kei pōlepole pē ʻia koe. Te mau kei fili pē ʻia koe. Ko e faʻē ko Tatakamotonga. Ko e tuofefine ko ia ʻo Tatakamotonga. Ko e lea, ʻikai ko e lea lolo. Ko e lea ʻi he kelekele ʻo e lotu. ʻE hangē pē ko e talatalaifale ʻoku fai ʻe he tangataʻeiki faifekau. Fai pē ʻetau ngāue, fai pē ʻetau fokotuʻutuʻu mo e poletaki e fatongia. Ka ko e ʻEiki te ne aofangatuku e meʻa kotoa pē. Ko hai ʻoku ne fili, pea ko ia ia ʻe ʻave ki ai ʻetau falala mo ʻetau ʻamanaki. Fakafofonga atu faifekau, kau mai setuatā, ʻIono, kau mai Kalafusi. Toenga siasi, mau talanoa atu. Talanoa pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Kei fale pē ʻiate koe. Kei fakatonua pē meʻa kotoa. Fakaai pea fakafaingotua. Koeʻuhi ko e kaveinga ngāue ʻoku ke pole ki ai pea maʻa e vāhenga ni. Fakahekeheka atu ai pea mo ʻemau ʻofa. ʻOfa lahi atu ki ho fofonga. Pehē pē ki he lea talitali. Mau ʻofa lahi. Leveleva e malanga ko tau. Toe maʻu kiʻi pasipasi ki he leʻo lahi ko eni. Fakamālō lahi ki he Setuata mālōlō, kau fai e lea māfana mo e talitali lelei ʻoku fai pea maʻa e kanititeiti, fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālō, ʻi he afe ʻoku fai mei. Setuata mālōlō, ko e ongoʻi he pō ni ʻoku fiemālie. Te u tala atu kiʻi meʻa ko eni kimuʻa he pē kuo lafi ʻo Vika. Naʻa mau ʻi he toʻa Gazetia ʻanepō. Naʻe siʻi talitali lelei kimautolu ki he kāinga. Ko e tama ko Tongi pē ʻo e toʻa Gazetia. Naʻe fakavale ʻemau lele atu ʻanepō, ka ko e hiki mai ki ai e tangataʻeiki faifekau pule mālōlō e vahefonua, ʻa ia naʻe toki mālōlō mei he fatongia. Taniela Manu, ʻoku hiki mai ki he ʻēlia ko ia, pea ʻoku mahino ʻe siasi mai ki he kiʻi siasi. Pea ko ia naʻa ne fai e lea, ʻe fakamālō, pea mo e lotu fakaʻosi ʻanepō fatongia. Pea ko e taha e meʻa naʻa ku tānaki mei ai, naʻe ongoʻi ʻe he kāinga ʻoku nau faingataʻa ko e haʻu e taha ʻo lea, Vika, mau ongoʻi faingataʻaʻia, ʻuhinga foki ko e kau kanititeiti. Pea ko e lea naʻe fai ʻe he pule mālōlō vahefonua. Ko ʻetau lea ʻi he lotolotonga ʻo e kelekele ʻo e siasi, faingataʻa fēfē. Haʻu tuai ai e malaʻe vakapuna ke ke tala mai Vika, te mau fili ʻa koe. Setuata mālōlō, fakafetaʻi ki he lea mālie ʻoku ke fai. Pea ʻoku talaange ia mo e hingoa ʻo e fale ko eni, ʻo e holo eni taʻahine ko Sālote, Maumautetuʻa. Ko e faʻē eni, ko e tuofefine, kei lahi ange pē ʻene ʻofa, fononga ʻoku tau fai, ka te u tala atu e meʻa ko eni. Ko e fili tuʻo tolu ena Vika ki he Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku poletaki, te u toki ʻoatu hono fakaikiiki, mo hono ngaahi fakamoʻoni ʻanai, lolotonga ʻetau polokalama. Fakamālō lahi kia Kalifoki, fai lea māfana, kau tū fiefia, fai kau fefine heni, e kau faiako mālōlō pea mei he Kolisi ko Queen Sālote, mo Maʻivisa, e kau ngāue, e heni ʻa Loseni Fitai, e ko e poupou. Kāinga Lotungi, pau siʻi tuku moʻua ʻa kinautolu ko eni mei he ngaahi vahenga kehe, ka nau aʻu mai ko e poupou ki heʻetau kautaha. Ko e hā e meʻa ko ē ke poupou mai. Ko e fakaʻamu lahi e afe mai kuo fai ʻe he efiafi ni, kau fusi, pehē foki ʻe Tuʻiono, fai mai mei he loto fale siasi, kae ʻikai puli ʻa e ngāue ne fai tautefito ki he ʻEiki ʻo e Ika, neongo ʻoku ne mamaʻo atu e fononga ʻoku tau fai he taimi ni. Ko ia ʻikai ke u toe fakalōloa, fakatatau ki he taimi, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai pea mei he ngāue pē, live stream Tonga, ngaahi fāmili kotoa pē pea mei muli, mau lolotonga ʻi he holo ʻo e taʻahine ko Sālote, maumau taimi ʻoku hoko. Pea mei he siasi ko ia Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻi Tatau Tonga Ua. Ko eni mou meʻa mai pē, ko e ngāue fakakemipeini eni, fakaʻosiʻosi teini ʻi he ʻaho 18. Kātoanga lahi ko e fonua, ʻoku hanga ki he fonua. Ko ia te u fakaafeʻi he taimi ni ʻa Mele Maʻu, ke ne ʻoatu e piokalafi pe ko e puipuituʻa, neongo kuo ʻosi tufa atu e fanga kiʻi tohi ko ē, mahalo ko e tuʻo fiha eni, takai atu ʻa vika ngaahi fāmili loto fale, ʻo no taʻataʻa mai atu pē ke mou laveʻi lelei, ka ʻoku ou fakaafeʻi heni ʻa Mele Maʻu, ko e taha ia he kau mēmipa ʻo e kalasi ako ʻa Vika Vaka, fusi mālō, ʻoku ou loto lelei pē ʻa Vika, ʻo ʻoange ki he taha kau mēmipa. ʻIkai ngata pē taha kau mēmipa, ka ko e kau kolisi tutuku eni pea mei he kolisi tupuʻa ʻo e fonua, kolisi ko Queen Sālote, ke ne ʻoatu e puipuituʻa. Meʻa pē ʻoku ou fakaʻamu, moutolu ʻoku mei tuʻa, mou fanongo lelei pē, ke te mou maʻu kotoa pē ʻa e puipuituʻa ko ia, felāveʻi pea mo Vika Vaka, fusi mālō. Faingamālie ko eni, ʻe ʻoange ia ʻa Mele Maʻu he pō ni. Mālō. Fakatulou atu. Tama fusi, kau maʻa Tuʻiono. ʻOku ou kole ke tuku muʻa e faingamālie ko eni pea mo e finemotuʻa tuʻa ni, ke fakahoko atu ai ʻa e kiʻi puipuituʻa ʻo Vika Vaka fusi mālō, kapiteini fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ko Vika Vaka fusi mālohi, naʻe tupu pē mei he tamai ko Faifekau Siale Vaka ʻo Tatakamotonga, Fuaʻamotu, Pelehake, ʻAlakifonua, Holonga Tongatapu. Pea mo e faʻē ko ʻAlilia Palōmeta Vaka ʻo Mango, Tatakamotonga, Nomuka, ʻUiha, Felepea, Haʻapai. Naʻe fanauʻi ʻa Vika ʻi he ʻaho 21 ʻo Maʻasi 1956, ʻi Vaipoa, Niuatoputapu. Naʻe maʻu hoa ʻa Vika kia Sione Fusimālohi ʻo ʻOhonua ʻEua, Kolomotuʻa, pea mo Fasi-mo-e-Afi ʻa Tungī. Naʻe fakakoloa ʻa Vika ha kiʻi fānau ʻe toko ua, ko Tavake Fusimālohi pea mo ʻAhongalu Fusimālohi. ʻOku fakakaungātāmaki pē ʻa Vika Vaka ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi Tatakamotonga ʻuluaki. ʻOku ne hoko ko e tokotaha malanga hoko, ko e tauhi ʻaho, pea ko e sekelitali lahi mālōlō ia ʻa e siasi. Ko e tuʻunga fakaako ʻa Vika, naʻe ako teu pē ʻa Vika ʻi he ako teu ʻa Kolovai, ako teu ʻa Pētani, pea mo Pangai Haʻapai. Naʻa ne hiki mei ai ki he Kolisi Pilolevu ʻi Haʻapai, Kolisi Siuʻilikutapu Vavaʻu, pea mo e Kolisi Kuini Sālote ʻi Nukuʻalofa. ʻO ne ikunaʻi e sivi tutuku māʻolunga ʻa Tonga ʻi he 1972. Naʻa ne hoko mei ai ki he Tupou High School, ʻo maʻu mei ai hono New Zealand School Certificate, pea mo hono New Zealand University Entrance Exam ʻi he 1976. Naʻa ne hoko mei ai ki he Tonga Secondary Teacher Education, ʻo maʻu pē hono Certificate of Teaching in Secondary School ʻi he 1981. Naʻe hoko mei ai ʻa Vika ki he University of South Pacific ʻi Fisi, ʻo maʻu pē hono Bachelor of Arts Economics ʻi he 1988. Naʻa ne hoko mei ai ki he University of Technology Australia, ʻO maʻu mei ai hono Master of Finance ʻi he 1999. Ko e ako makehe ʻa Vikavaka Fusimālohi, naʻá ne ʻi he Trade Policy on WTO Agreement, Thailand ʻi he 2002, Business Development Service Pilitānia ʻi he 2003, Negotiation on International Investment Agreement China ʻi he 2004, National Export ʻi he 2004, Industrial Economic Development Singapore ʻi he 2007. Ko e ngaahi ngāue ʻa Vikavaka Fusimālohi, kuo laka hake he taʻu ʻe 30, ʻe fakahoko ngāue ʻa Vika ʻi he ngaahi tapa kehekehe kotoa pē ʻo e fonua ni. Naʻá ne faiako ʻi he Kolisi Kuini Sālote, Tupou Tertiary Institute pe ko e TTI, Tonga Campus, USP, ʻi he taʻu ʻe 12. Naʻá ne fakakaungātāmaki he ngāue Pangikē Langa Fakalakalaka ʻa Tonga ʻi he taʻu ʻe fitu. Naʻá ne ngāue ʻi he Potungāue ʻa e Kakai Fefine, Fefakatauʻaki mo e Ngaahi Ngāueʻanga ʻi he taʻu ʻe fitu. ʻO ne maʻu ai hono ngaahi lakanga, ko e Tokoni Pule, ko e Pule Leʻoleʻo, pea ko e ʻuluaki fefine eni ne fakanofo ko e Minisitā Leʻoleʻo ʻo e potungāue ko eni. Naʻá ne ngāue ʻi he Pangikē ʻa Māmani ʻi he taʻu ʻe nima. Ko e ngaahi ngāue ʻofa ke tokoniʻi e kakai ne fakahoko ʻe Vika. Naʻá ne hoko ko e Palesiteni ʻi he Kautaha Fakaivia Fakaʻekonōmika ʻa e Kakai Fefine. Naʻá ne hoko ko e Tokoni Sea ʻi he Poate Faleʻi ʻa e Tupou Tertiary Institute. Mēmipa ʻi he Poate Kautaha Pisinisi ʻa e Kakai Fefine ʻa Tonga. Mēmipa ʻi he Sosaieti Kakai Fefine ʻo Tatangi mo Tonga. Naʻá ne hoko ko e angi ʻi he Kōmiti Kakai Fefine Tongatapu 9. Sekelitali ʻi he Kōmiti Hisitōlia Tatangi mo Tonga ʻoku ʻiloa ko e Fafangu ʻa Lole. Pea naʻá ne hoko ko e mēmipa mālōlō ko Sīnio ʻa Tatangi mo Tonga. Ko e mālōlō ena ʻa Vika pea mei he ngāue fakapuleʻanga ʻi Sune 2014, ke teuteu ke fili Fale Alea ʻi he 2014. Tuʻiono, Kaumaʻaka Mafusi. ʻOku mau ʻi heni he efiafi ko eni pea mo e faʻē ko ē, Vikavaka Fusimālohi, ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ko e lelei taha eni maʻa kitautolu. Vikavaka Fusimālohi, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō lahi kia Mele Maka, ka ʻi ai e kau mēmipa ʻi he kiʻi kalasi ʻaho ʻa Vikavaka Fusimālohi, pea mei he ʻuluaki vāhenga pea mei Tatafu. Fakamālō Mele, lau lelei ʻa e puipuituʻa pea mo e piokalafi ʻo e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vikavaka Fusimālohi. Ko e toe fakafanongo ke fanongo lelei, kimoutolu kotoa pē mou mei fale ni, kimoutolu mou fanongo mai pea mei he ngaahi tomuʻa ē, ʻosi mahino lelei pē hotau tala. Ko e ke ʻilo pē ke tuku mei pē ke fakahikihiki ia ʻa e taʻahine Tuʻiono, ʻa e kanititeiti. Ka fusi ko e ʻuhinga ia mau ʻi heni he pō ni, ngā ko e faʻē ko ē, kau tuʻu ko ē, faʻē ko e kake moʻui, ke mau mafututuki. Ka mai Fale Alea ʻo Tonga, ko e fakaafeʻi mai ʻa e ngāue fakakemipeini, foki mai ki he kāinga tangata ko eni. ʻOku ou tui ko e ngaahi lea kotoa pē ia naʻe fai mei he takai kuo fai ko eni ngaahi kolonia. Tautefito e lea poupou, pea mo e ngaahi falala kuo fai mei he faʻē ko eni. ʻUluaki pē hangē ko e meʻa ʻoku mou fanongo ki ai he pō ni, Tuʻiono, pea mo Kafusi. ʻA e nāunau kuo fakakoloa ki he ʻOtua, ʻa e faʻē ko eni pea mo e puletaki kuo fai ʻi Fale Alea ʻo Tonga. Ka ʻoku ou tui ko hotau loto, pea mo e ʻamanaki kau hanga atu ki he uike kahaʻu. Fakaʻamu pē ke ʻave ʻetau poupou. Ko e tuʻuaki foki kuo fai he fononga kuo fai holo ko eni. Ko e lelei taha eni maʻa Tongatapu 9. ʻIo, ko e kau tuʻuaki naʻa tala mai e lelei taha. Ka ko e tuʻuaki kuo fai, pea mo e faʻē ko eni, ko e lelei taha. ʻUluaki pē meʻa taha. Tuʻuaki ako ʻi ʻosi mahino. Tau sio ki he puipuituʻa, tautefito ko e faʻē ko eni ʻo ʻapasia ʻOtua. Ko e malanga hoko, ko e tauhi ʻapi, ko e sekelitali lahi mālōlō ʻa e ʻuluaki vāhenga, naʻe fai e falala ki ai e vāhenga. Fakamolemole pē naʻa ku fai ha saini tomuʻa ʻi he faʻē ko eni, ka ʻoku ou tui tau ʻave ha faʻē pē te ne lava holoki e ngaahi ʻā vahevahe, tautefito ki he houʻeiki tangata ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tautefito fakatatau ki he tō folofola ʻEne ʻAfio, tau ʻave lelei taha. ʻIo, ʻoku ʻi ai pē lelei taha he vāhenga. Ka ko e tuʻuaki fakakemipeini ia ʻoku fai he pō ni maʻa e faʻē ko eni Vikavaka Fusimālohi. Faingofua ʻaupito Tuiono, ka Fusi faingofua ʻaupito. Ko e fakaava pē pepa pāloti, ko e fika ʻuluaki, ko eni ʻoku fakaʻilongaʻi koe, Vikavaka Fusimālohi. Fakaʻapaʻapa ki he Konisitūtone fonua, ko hotau ʻataʻatā ke ke fili. Ka ʻoku ou fakahoko atu he pō ni, ke tau kei tuʻu hake pē e kelekele ʻo Tuʻungi he ngaahi pongipongi, ko Vika pē kei lele mai he fanga kiʻi hala ʻo tau felongoaki. Pea ko ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu kimoutolu, tautefito ki he kau tangataʻeiki ʻo e Siasi, ʻa e talitali lelei ʻoku fai he pō ni. Ko e faingamālie lahi ʻoku tukuange maʻa Vika, ʻoku ʻi ai pē ʻemau lea poupou heni, ke ke fakamolemole pē ke teuteu pē ki ai. Kae hili pē kiʻi fakahā ko eni, ke ʻoange leva e faingamālie ke fai pē ʻe Vika ha lea. Mei ʻosi kotoa e ʻū kolonia, lea Vika, feituʻu ki he feituʻu, ki he feituʻu. Ko e puipuituʻa eni e talanoa ki ai ʻa Mele. Tau fanongo lelei pē ki ai, ka ʻoku ou fakaʻamu pē Vika, ko e fakaʻosiʻosi eni ʻetau ngāue fakakemipeini. Toe kiʻi fofola mai pē fala, ke alea e kāinga, ke tālanga tautefito ʻa e ngaahi vīsone, pea mo e kaveinga ʻoku kei poletaki hoʻo moʻui ki he ngāue mafatukituki maʻa Tonga. Pea kau atu ai mo Tongatapu 9 ki he Fale Alea ʻo Tonga ʻoku tau hanga ki ai ʻi he ngaahi taʻu ko eni ʻoku tau sio ki ai. Ko e ka hili pē muʻa e fakahā ko eni te u toki fakaafeʻi ʻa Vikavaka Fusimālohi ke ne hoko atu ʻetau polokalama he pō ni, ke ne fai ha lea maʻa kitautolu. Pea ʻoku ou tui pē te tau fanongo lelei pē ki ai, mei he lea ʻa Vika. Mo ke fakakaukau ai pē kapau ʻoku ʻi ai haʻo lea poupou ki he kanititeiti ko eni he pō ni te u fakaʻatā. Kae lolotonga ko ia ʻoku ʻi heni ʻa Losena Fatai, ko e taha e kaungā faiako ʻo Vika pea mei Kolisi Kuini Sālote, ʻoku ne ʻi heni ke poupou kakato ki he fakafofonga ko eni ʻoku tau fakakaukau ke ʻave ki he Fale Alea. Ko ia ʻoku ʻi ai e faingamālie ko eni maʻa Vikavaka Fusimālohi ke ne fai atu e lea, tautefito ki he ngaahi kaveinga. Tulou, tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he kelekele ʻeiki, tama ko Pilinisi Tumi. Fakatapu atu Kavafusi, kae ʻumaʻā Tuiono. Fakatapu atu tangataʻeiki faifekau falelotu ʻo Taʻahine ko Sālote Maumau Taimi. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki setuata mālōlō ʻo e potungāue ni. Fakatapu atu ki he tangataʻeiki sekelitali lahi ʻo e falelotu Sālote Maumau Taimi. Pehē ki he tangataʻeiki taki ʻo e potungāue talavou. Mo kimoutolu kau tangataʻeiki ʻo e Siasi, mou meʻa heni he pō ko eni ʻo talitali e finemotuʻa māʻulalo ko eni, faifekau, ko e māʻulalo. Ka ʻi he pō ko eni, ʻoku fonu hoku loto he fiefia mo e fakafetaʻi ʻi hoʻomou fie meʻa heni ʻo talitali ʻa e kole naʻe fai kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko e fatongia mātuʻaki mafatukituki ʻoku fai ki ai e kole ʻa e finemotuʻa ni. Mou meʻa ai pē ngaahi ʻaho ko eni, ʻikai ke toe ʻi ai ha toe talanoa kehe, ka ko e ngāue lahi ko eni ʻoku tau hanga atu ki ai ʻi he ʻaho 18 ʻo Nōvema, ko hono fili hatau fakafofonga ki he Fale Alea ʻo Tonga. Pea ʻi he pō ni, tangataʻeiki faifekau, ʻoku ou fakafetaʻi ʻi he lotu naʻa ke fai. Pea ʻoku ʻikai ke toe loi ia, ʻoku taha pē e tokotaha ia ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa e lelei taha maʻa Tonga, ko e ʻOtua pē. Pea mahuʻinga ai ʻetau lotu, kāinga ʻo Tumi. Neongo ʻetau ngaahi loto, hangē ko e lea, pea hangē mai naʻe ʻi ai ha hui kapeloto ke u mamata atu ki ho loto, kae fakafetaʻi, ko e ʻofa pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua pē ʻoku ne ʻafioʻi ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e meʻa pē ia ʻoku mahuʻinga ke tau fai he ngaahi ʻaho ko eni. ʻO kapau ʻoku ke mamahiʻi ʻa ho Tonga, ʻa ho tataka mo Tonga, ʻa hotau koloni, ʻa e kolo kakala, ko hotau laukauʻanga. Ko hoʻo lukuluku mahuʻinga taha, ko ʻetau punou ʻo lotu, ʻo kole ki he ʻEiki ke ne ʻomi ʻa e lelei taha maʻa Tonga, maʻa Tongatapu 9, maʻa e kolo kakala ʻi he pō ko eni. Ko ia ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻiate au, pea ʻi he laveʻi atu siʻi kau fefine ko eni, kuo nau tuku taimi ʻa honau ngaahi fāmili, ka nau siʻi muimui mai ki hoku kaungā lotu, ko hoku kaungā ako, ko hoku kaungā ngāue. ʻOku ou ʻoatu e fiefia pea mo e fakafetaʻi kiate kimoutolu ʻi he pō ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō ki he kiʻi tokotaha ko eni, mau kiʻi kalasi ako ʻo Melemaka, ko e Kolisi Tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote, ko e matāpule lahi foki eni ʻo e Kolisi Kuini Sālote, matāpule lahi Tutuku. Pea ʻoku ou fiefia lahi ʻi heʻene fiemālie ʻo fai ʻa e fakamatala ko eni. Fakamolemole atu, tangataʻeiki faifekau, naʻa ku salitungua pe ko e hā ha fie ʻiloʻilo. ʻOku ou fakaʻapaʻapa lahi ʻi hoku kaungā kanititeiti ʻo Tongatapu 9. Ko e kakai eni, ko e kakai taukei, ko e kakai poto ʻi he ngāue ʻi he puleʻanga pea mo e tapa kehekehe ʻo e fonua. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi kiate kinautolu ʻi he houa ko eni. Hangē ko e lea, tau lotu pē, ko e meʻa pē ia ke tau fai. ʻOku ou fiefia lahi he pō ko eni ke u lele mai. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa Lupeheke. Ko e ngaahi kolo eni, mahalo ko e lea eni Lupeheke, pe ko au ko 20. ʻA e hū ʻi he fanga kiʻi faikava ʻi he ngaahi kolo ʻe 12. Tuku kehe ange hangē ko Fuaʻamotu naʻe lau pē ko e kolo ʻe taha. Ka naʻa mau ʻalu ki ʻAhononou, ki loto Fuaʻamotu, ʻi malaʻe vakapuna. Pehē pē mo Tatakamotonga, Tatakamotonga ʻuluaki, Tatakamotonga ua, Tatakamotonga tolu. Kuo ʻosi kamata pē mei ʻuluaki, ua, tolu, toe foki mai eni. Pea ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha lea ia, tangataʻeiki faifekau, ʻe maʻu ke ʻoatu maʻamoutolu ʻoku mou meʻa mai he pō ko eni. Ko e pō ko eni ia ʻoku ou lele mai pē, kau tangataʻeiki falelotu Taʻahine ko Sālote Maumau Taimi. Ko e ʻoatu pē ha fiefia ia mo e fakafetaʻi ʻi he hounga moʻoni kiate au, ʻa e ngaahi taimi ko eni ʻeku lele mai kiate kimoutolu ʻo fai ʻa e fakahoa kiate kimoutolu ʻa e pōletaki ʻoku ou fai. Ko ia ko e kolo kakala eni, ko hotau tupuʻanga eni, ko e hakeʻanga eni e lotu. ʻAmanaki ke tau tue fiefia ʻi he senituli ua e lotu. ʻOku ou tui ko e koloa mātuʻaki mahuʻinga ia ʻi hotau kolo ni, ʻa e tenga ko ia. Pea ko e tala fatongia ia ke fotu pea ʻea ʻi he kolo kakala ʻa e tenga naʻe ʻomi ʻe he misinale ko eni ʻa e lotu ʻo lave ai ʻa Tonga kotoa. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia lahi ʻiate au ʻi heʻeku kaungā fononga ko eni ke talatala atu ki Tonga ʻoku ou laukau ʻaki ʻa hoku kolo kakala. Hangē ko e meʻa naʻe fakamatala ʻe he tokotaha ʻi heʻeku kalasi ʻaho, ʻa hoku tupuʻanga, ko e finemotuʻa ni naʻe tupu ʻi he kolo kakala. Pea ʻoku ou fiefia ke toe ʻoatu pē kiate kimoutolu, kau tuongaʻane, ngaahi faʻē, ʻa e mahuʻinga ʻa hota tupuʻanga. Ko ia pē ʻa e ʻuhinga ʻo e kole ko eni. ʻIkai ke u toe lave ki ha ngaahi meʻa kehe, ʻoku ou tui kuo mou meaʻi pē. Naʻe ʻi ai pē taha naʻa ne pehē mai kiate au, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke toe talanoa mai, ka ko e hā ha meʻa te ke lava ʻo tokoni mai. ʻOku ʻi ai e kiʻi kautaha ʻoku ngāue ki ʻuta. ʻOku ou ʻofeina ʻaupito ʻeku mamata kiate kinautolu. ʻOku nau tō ngāue he pongipongi, hengihengi ʻoku nau ʻā, pea nau omo ki mālōlō hoʻatā ʻi he vevela laʻā, pea ʻoku nau toe hopo ʻo toe tō ngāue ʻi he efiafi ʻo aʻu ki he poʻuli. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa nau kei mālōlō, ka ʻoku ou talanoa mo kinautolu ʻi he ʻaho ko ē, pea ʻoku ou fiefia lahi. Ko e taha ia e meʻa, kātaki mo Tonga, ʻoku ou fakaʻamu ke toe fai ange ha founga ke tokoniʻi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku lahi taha ʻetau ngāue ki ai. ʻOku ou laveʻi ʻa e fonua ni pea mo hotau ʻaho ni, ʻoku ʻosi tāpuaki mei he ʻOtua ʻi he ngaahi tafaʻaki pē, ʻoku ui pē ʻi he fakangāue ko e ngaahi sekitoa mahuʻinga ʻoku nau hanga ʻo fakalaka ʻa e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika ʻo e fonua. Pea hangē ko ia ʻoku ou laveʻi ʻi he nofo he kolo ni, ʻa ʻeku mamata ki he kakai lahi, kakai loto lahi, ʻi he fai ʻo e ngāue ʻi tōkanga. Pea ʻoku ou mamata mo meaʻi pē ʻa e fokoleta, ʻa e ola ʻo e ngāue ʻoku fai. Pea ʻoku ou tui ʻoku mou fakaʻamu taha pē ke lahi e paʻanga pe ko e ola mei he ngaahi ngāue ko eni. Ko e meʻa ia ʻoku ongo kiate au, ka ʻoku ou fakaʻamu ke ʻikai ha meʻa te u palōmesi atu te u lava fai. Ka ko hoku ivi mo ʻeku tukuingata mo ʻeku nofo atu ʻo fakafanongo kiate koe, ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke ta faʻa talatalanoa, ke u faʻa lele mai kiate koe. Ko e hā e meʻa ʻoku ke fakaʻamu ke fakahoko, ko e meʻa ia ʻoku ou pole ki ai. Ke u hoko ko e tokotaha ke tokoniʻi, ke fai ʻa e feinga mālohi mo tukuingata. Kau fefine, ʻoku ou kau ʻi he ngaahi toulangaʻanga. ʻIkai puli kiate au e ngaahi ongosia lahi ʻa e ngaahi faʻē. Mahino kiate au e fatongia e faʻē ʻi ʻapi, ʻa ʻene mahuʻinga ki he anga ʻetau nofo. Ka ʻoku lahi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku ou tui ʻe lava pē ʻo fakafaingofua, ʻe lava pē ʻo toe fakalakalaka ange. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku fai ki ai e pule taki ʻa e finemotuʻa ko eni ʻi he ngaahi sekitoa ko ia. ʻOku ou tui ʻoku kau hotau vāhenga ni ʻi he monū mei langi ʻa e ngaahi tautefito hangē ko Haʻa mei Halaliku, Fuaʻamotu mo e ngaahi feituʻu ko ia. Kae fēfē ʻa e ngaahi koloa hisitōlia ʻo Tataka mo Tonga? ʻOku ta nofo mo ia ʻa e ngaahi koloa ko ia ʻi hota fonua ni, ʻi hota kolo ni. ʻOku mahuʻinga ke fai hano fakatolonga, ke fai hano talaki ʻa e ngaahi koloa ʻoku ta nofo mo ia ʻi he kolo ni. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave, ko e ngaahi koloa ia ʻoku ou laukau ai ʻi hoku Tataka mo Tonga, pea ʻoku ou fakaʻamu, ʻoku ou tui, pea ʻoku ou kau fakataha mo e tokolahi ʻi he kolo ni, ʻetau fetāʻutui pea mo e ngaahi koloa ko eni ʻi he kelekele ʻo Tungī pea mo houʻeiki. Ko e kiʻi foʻi maʻanima naʻa ku toutou lave ki ai, houʻeiki mo e kāinga, tangataʻeiki, faifekau. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ha loto fale ia, ha ongo mātuʻa ia te na taʻe loto ke fafanga ʻaki, hūfanga he fakatapu, ʻa ʻena fānau ʻa e ngaahi mā ko eni. Ka ʻoku pehē pē ʻa e loto ʻa e faʻē ko eni, ʻoku ou fili mai ngaahi mā ko eni ʻa ʻene mahuʻinga kiate au. Pea ʻoku ou tui ʻi he talatalanoa pea mo e kāinga, ʻoku mahuʻinga kiate kinautolu ke fafanga ʻaki ʻa honau loto fale, ʻa honau fāmili, ʻa e mā ko eni, ke hoko Tonga ʻa e loto fale ʻo e ngaahi fāmili, ke maama, ke ako e fānau, ke ako ʻetau toʻutupu ʻi he ngaahi malaʻe kehekehe pē. ʻOku ou tui ki he meʻa ko e mahuʻinga ʻo e ako ʻi ha taimi pē, ʻi ha faʻahinga taʻu pē. ʻOku ʻikai ha taimi ke tāpuni ai e ako mei hotau kāinga ni. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau polepole ʻi he ngaahi langa ʻo e tafaʻaki ʻo e ako, ko ʻetau tokotaha mei he kolo Kakala, Toketā Palōfesa Tangikina Moimoi, ʻoku ne tuʻu ki muʻa ʻi he langa ʻo e maama, pea ʻoku ou fiefia ai ke poupou ʻi he ngaahi ngāue ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga, hangē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻetau nofo he ngaahi ʻaho ko eni, ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui lelei kiate kitautolu. Pea ʻikai ko e fatongia ia ko ia, ko e fatongia pē ko e ngāue moʻui, pe ko e fatongia puleʻanga. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa te tau lava, ngaahi faʻē ʻi ʻapi, pea mo hotau kolo ni. Pea ʻoku ou tui, ko e ngāue lahi ia ki he moʻui lelei, ʻoku ʻiate kitautolu ia, ʻoku tau nofo he ngaahi kolo, ʻi he ngaahi vāhenga, ʻa e ngaahi ngāue ʻoku tau fai. Ko e meʻa ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke teke, mo poupouʻi, mo fakaivia ʻa e kakai ʻoku nofo he kolo, he ko kitautolu ʻoku tau tauhi ʻa e moʻui lelei ʻa Tonga. Ko e maʻuiʻui, tupulekina, fakalakalaka, taʻu lahi naʻa ku ngāue ai ʻi he Pangikē Fakalakalaka. Ko e taha ia ʻo e sino mahuʻinga ki he fakalakalaka fakaʻekonōmika, ke toe fai ʻa e vakai ki he ngaahi lao mo e ngaahi founga ʻoku fakahoko ai he pangikē, ʻikai ngata pē he nō, ka ʻi he founga fakahū paʻanga pe ko e saving. Lahi pē ngaahi founga, ka ko e founga foʻou kuo fai he taʻu lahi, ka ʻoku ʻikai ke maʻuiʻui pe tupulekina, hangē ʻoku tau moloto pē. Ka ʻoku ʻi ai e fakaʻamu ʻa e finemotuʻa ko eni ke fakaʻaiʻai ʻa e meʻa ko e saving pe ko e investment, ko e meʻa ia ʻe lava ke ne fakasiʻisiʻi ai ʻa e kakai fefine ʻoku ō ʻo nō ʻi he ngaahi nō mamafa, nō faingataʻa, nō ʻoku ne hanga ʻo tuʻu hifo kitautolu kakai fefine. Kole fakamolemole pē ʻi he ngaahi kautaha ʻoku nau fakahoko ʻa e ngaahi nō ko eni, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai pē founga ʻe lava fakaʻaiʻai ai ʻa e fakahū paʻanga pe ko e investment, ke ne hanga ʻo teke, fakatupulekina ʻa e ngāue fakaʻekonōmika ʻi he ngoue, ʻi he kakai fefine, ʻi he toutai. Ko e laveʻi pē ʻi hotau kolo ni, mahalo ko ha kiʻi fāmili pē ua pe tolu ʻoku ʻi ai honau ngaahi nāunau toutai, ko e vaka. ʻA ia ʻoku tau fakatefito ai ʻetau fiemaʻu ika, neongo e teke moʻui lelei ke kai maʻu e ngaahi meʻa mei tahi, ka ʻoku siʻisiʻi ʻa e ngaahi ivi, pe ko hono fakaivia ʻo kitautolu ʻoku ʻi ai honau talēniti ki tahi, ha ngaahi meʻangāue ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau vakai ki ai, ha meʻa te nau lava. Ko e ngaahi mā ia, ko hai te ne taʻefiemaʻu? Ko hai te ne taʻeloto? Ngaahi ʻaho ko eni sivi ʻenau fānau ke maʻu ha ola lelei, ha maama, ke moʻui lelei e fāmili, ke maʻuiʻui, tupulekina. Hifo e ʻalu ʻa e tangata ngoue ki ʻuta, he ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fakaivia ʻa kinautolu. Teke e ngāue kakai fefine. Pea pehē ki he toʻutupu, ʻoku ʻofeina e toʻutupu ʻa e lahi e ngaahi faingataʻa ʻoku ou tui ʻoku hoko e masiva ko ha ngaahi meʻa te ne fakatupulekina ʻa e fai ʻo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke totonu. Pea ala e toʻutupu ki he ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke tau fakaʻamu ke nau iku ki ai. ʻOku ou tui ʻoku ʻi ai pē ngaahi faingamālie ʻoku ne ʻomi ai ke tau tokanga ki he ngaahi meʻa ko ia ka tau malu ʻi Tonga. Lahi pē ʻetau nofo heni, ngaahi langa fakalakalaka ʻi he ngaahi langa lalahi, hangē ko e hala, ko e ʻuhila, ngaahi hala, ko e ngaahi ʻuhila hala, ke malu ai ʻa hotau fonua. Siʻi kau polisi, polisi fakakolo, ʻoku ou tui ʻoku ʻi ai e ngaahi tafaʻaki ke poupouʻi ʻenau ngaahi ngāue ʻoku fai, ke fakaivia kinautolu, ke nau lava ʻo fai fiefai ʻenau ngaahi ngāue, pea maʻu ha moʻui mei ai, ʻoku ʻikai ko ha ngāue ʻofa pē nau ongosia ai, pea ō ʻa e poʻuli, pea mohe he ʻaho, ʻikai ke ʻi ai ha sēniti ʻe maʻu he fāmili ko eni. Ko e fakaʻamu ia ʻa e finemotuʻa ko eni, ke tau vakai ange ʻa e ngaahi founga te tau lava ngāue fakataha ai. Ko e kole ia ke u lele mai kiate koe, ke u fakafoki mai kiate koe, ʻo kapau ʻoku ke loto ki he kole ko eni ʻoku ou fai. Fakamolemole atu ʻi he lōloa e fakahohaʻa, ka ko e ngaahi taumuʻa ngāue ia ʻoku ou fakaʻamu, pea ʻoku ou poupou ke teke ʻi he nofo he kolo ʻa e maama, ʻa e moʻui lelei, ʻa e malu, ʻa e fakalakalaka fakaʻekonōmika, maʻuiʻui, pea pehē ko hono ikuʻanga, ko ʻetau maʻu ha nofo ʻoku ʻikai ke hangē ko ʻetau longoaʻa ai ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. Ka tau nofo ʻi ha kolo, hoka tatau mo Tonga, ko ha kolo ʻoku melino ʻi he vāhenga, pea pehē foki ʻi Tonga fakalūkufua. Tangataʻeiki Faifekau, neongo e talanoa ko eni, ʻilo pau ʻe he finemotuʻa ko eni, heʻikai lava ha meʻa ia ʻe taha ʻo kapau ʻoku te māvae. Mou meʻa mai pē ki he kiʻi laʻi pepa ko eni, ʻoku ou kei tui fakapapau ki he mahuʻinga ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Ka tau ka hē pē, ka mei he pāpasa naʻe ʻosi tuku ʻe he ʻUluaki Fā ki Tonga, tau malu ai, ko e ʻOtua pē ʻa hotau maluʻanga. Ke tau kei falala pē ki he ʻOtua, ka tau kei ʻamanaki lelei pē, ko e ʻOtua ʻoku ne kei tama, ʻoku kei vaka pē ke ne fai hotau tākiekina. Ko ia ʻoku pehē ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, fānau ʻa e fanga mokopuna ʻo Tungī, ʻoku mou meʻa heni he pō ko eni. ʻOku fakatauange ke hoko e ʻaho 18 Nōvema 2021, ke tau maʻu ha fili ʻoku fonu hotau loto ʻi he melino, ʻi he kelesi, pea hoko ʻetau fili ko e langilangiʻanga ia ʻo Tongatapu 9, ʻo Tonga. ʻOku pehē, ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, leveleva e malanga, kau tatau atu. Mālō. Fai mai muʻa kiʻi pasipasi ʻa e kanititeiti. Kiʻi papaka. Mika ko ke ko ia, ko koe ia. Fatongia pō ni ko koe ia, ha pē taimi ko koe. ʻOku manatu pē ko e tō siʻi pē taimi, pea tau aʻu ki he uike kahaʻu, tō pē uike kahaʻu, 18. Ka ʻoku ou tui ko e faingamālie lahi, ʻe mau fakaʻamu pē ke ʻoatu pē kiate koe ke fai atu ʻo fakanofonofo ʻa e kāinga, tautefito e fakaʻamu ʻenau falala, pea mo e fakapotopoto ʻenau fili kau ʻamanaki ai ki he uike kahaʻu. Ko ia ʻoku mou meʻa kotoa pē, ʻoku mou fanongo lelei kotoa pē ki he lea kuo fai ʻe Vika, ka ʻoku ou tui ko e fononga ʻoku fai holo ʻi he kolonia 12 ko eni, ko e foki mai eni ko e 12 eni ʻa e pō. Ka ʻoku ou tui ʻoku fakakaukau pē faka-Vika ko eni toutou lea, toutou lea, he meʻa tatau pē, tautefito ki he kaveinga. Ka ʻoku mahuʻinga pē, ʻe taimi ʻoku fakahoko atu ai e fatongia ʻoku fai ʻe Vika, ka moʻoni pē, tuku atu kotoa pē he kau kanititeiti ia, tautefito e maama e ako, pea ʻikai hala ia. Ka ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku makehe kiate au, siʻa fononga ko eni fai ko eni Vika, tautefito ki he mā. Fakakaveinga foki ʻe Vika ʻa e vīsone ko eni ki Tonga mai ē, ko e foʻi mā eni ʻe nima naʻe fafanga ʻaki ʻe Sīsū ʻa e fuʻu kakai naʻa nau fiekaia. ʻA e ʻuhinga ko eni ʻene talanoa ki he mā, ʻoku lelei, mā ʻuiʻui, mā ʻoku mo e melino. Ka ʻoku ou tui ko e mā hono tolu ko e mā ʻuiʻui, ʻoku ou tui ko e malaki totonu ia ʻo Vika, tautefito e tālanga fakapolitikale fai ʻaho ni. Kapau ʻe hū ho kanititeiti ki he Fale Alea te ne lava ke aʻu minisitā, ʻio, ʻoku ou tala atu pē ʻio. Naʻa mou fanongo pē ki he lau ʻe ʻElemaka hisitōlia, ko e fuofua minisitā fefine leʻoleʻo eni, naʻe falala ki ai ʻEne ʻAfio ʻi he konisitūtone motuʻa, naʻe ʻave kia Vika. Kimuʻa ia, pea fiemaʻu mai ʻa Vika he taʻu ʻe nima pē he Pangikē ʻa Māmani, pea hiki ki ai. Pea kapau ʻoku pehē ʻe anga ʻetau fanongo mo e fakakaukau ʻaku, ʻoku hanga ʻo tuʻuaki ʻa Vika he fononga kuo fai he ngaahi kolo, ʻosi feʻunga ʻa Vika ʻo fakatatau ki he tō folofola ni, ke tau ʻave ki he Fale Alea ko. Ka ko e meʻa ko eni fefine ko eni mou meʻa mai. Ko e faingataʻaʻanga ke tau ʻave ha kakai fefine ki he Fale Alea Tonga, ʻoku tipeni pē mamoutolu, ngaahi faʻē, kakai fefine. He te mou kei fili pē moutolu ki he ʻū tangata. Peseti 51, ko e kakai fefine ʻo Tonga. 49 ko mautolu e mātuʻa tangata. Pea ʻoku ʻosi fakamoʻoni e meʻa ko ia. Ko e kole he pō ni, te tau ʻave ha faʻē ki he Fale Alea Tonga. Fakaʻamu ia ki he ʻaho 18 ke tau ʻave faʻē. ʻOsi fakanāunau ia ki he ʻOtua, ʻa e ngaahi taukei malaʻe ako. Te u tala atu e meʻa ko eni. Ka fai ʻoku ʻave faʻē ko eni he Fale Alea Tonga, tāpuaki ʻOtua. Pea ʻi he Fale Alea Tonga, pea fili ai ʻe he puleʻanga, nau fakaʻamu, Vika haʻu ke ngāue puleʻanga. Ka pehē ka hū ʻa Vika ʻo minisitā paʻanga, fēfē ia, ʻe lava? Fakamolemole ka nofo ako. Ko e maʻa eni ʻi he finance, paʻanga. Taukei. Lolotonga ko ē lelei mai ʻene komesi naʻe fakanofo ʻEne ʻAfio ke hoko ko e minisitā fefine, fuofua minisitā fefine leʻoleʻo ia. ʻOsi feʻunga ke ne hoko ia ko e minisitā ʻi he Leipa. Ka toe ʻalu ki he takimamata, sio minisitā ē ko, kei, he taukei, ʻikai ke, ʻikai ko ha talaʻehanga mai eni, ka ko e talatalanoa pē kāinga puli, tautefito ki he ngaahi malaʻe ko eni fakaako. Kae ʻamuʻamu atu, ko Vika, ko e fefine malanga. Ko Vika, ko e tauhi ʻaho. Ko Vika, naʻe falala ki ai ʻa e ʻuluʻi vāhenga ni hoko ko e sekelitali lahi ʻa e talāsiti ʻo e vāhenga. Pea ko e tuku e ngaahi nāunau ko ia kiate au, ʻosi feʻunga Vika ke tau ʻalu. Toe pē ko e step ʻe taha ke kaka Vika. Faingofua, faingofua ʻaupito. Fakaava pē ko e pāloti ʻi he 18, hake pē hiva. Pongipongi ko ia. Ko ʻene fakaava pē fika ʻuluaki, sio ko ē. Te kiʻi ia. Pasipasi mai ia ʻe Vika Vakafina. Ngā ia laki, ē. Faingofua. Ko e fika ia ko ē, ʻa e taha ua tolu fā nima. Fika ʻuluaki, Vika Vakafusimālohi. ʻUhinga mau heni, Tuʻiono, ʻe kau fusi, kau foha, faifekau, fakamolemole pē ka ko e, manatuʻi ko e ngāue ʻoku mau fai kau muimui ko eni, ko e mau tuʻuaki, mau ngaahi fuʻu pepa ko e tuʻuaki ko ē. Naʻa fai talanoa ko eni, ka te tongo ai ni mua. ʻAi kiʻi talanoa ko eni. Naʻe ʻi ai e fale ngāue, ko e kiʻi fale ia ʻa Siosefa pea mo Mele, pea mo e kiʻi tamasiʻi ko ē ko Sīsū. Pea ko e kiʻi fale ngāue ko ia, naʻe haʻu leva Siosefa ʻo ʻai e fuʻu papa. Hangē pē ko ē, ka tau pē mo ē. ʻO tukituki he kiʻi fale ngāue ke ō mai e kakai. Ngaohi ai e kiato ko e saliote, ko e ʻioke, ko e mohenga, ko e sea, matapā. Naʻe tohi leva e kiʻi papa ko ia ʻe Siosefa, ʻa e fononga ʻo ʻalofi ʻa Sīsū mo Mele, tohi leva ko e lea ʻe ua. Ko e tohi naʻe pehē: Ka kuo ʻi ai haʻaku kovi, taki pea ke haʻu ʻo talamai kae pehē au. Pea ka kuo ʻi ai haʻaku lelei, pea ke ʻalu atu ʻo fanongonongo atu ki he kaungāʻapi ʻa e lelei ko ē. Ka ʻoku ou tui ko e kātoi kotoa pē ia ʻi he candidate ko ē kuo mau afe mai he pō ki he kāinga ʻo e tama ko ē Tongi. Lea naʻe fai mai, lea ʻauli kiate au he fononga naʻe fai ki ai. Lupeke, ʻosi mālō. Toe pē koe mo e kāinga tama ko Tongi. Neongo ko e ʻoku ou lahi ʻa e fuʻu kāinga ko eni tama ko Tongi lolotonga ni. ʻOku ou fakafetaʻi lahi ki he setuata mālōlō, fai lea talitali lelei, ko Vika eni. Te tau ʻā hake pē he pongipongi, ko Vika pē lele mai he tau mai ʻēlia. Kau fakamanatu atu te u toe foki mai. Ka mou ʻalu ki he Fale Alea Tonga, te u toe foki mai, ke u ʻatu kimoutolu. Taukei, taʻu ʻe nima, ʻi he Pangikē ʻa Māmani, tautefito naʻe ngāue ʻa Vika he tafaʻaki ko eni ko e tokangaekina ʻa e ngaahi fonua langalanga hake, kau ai Tonga. Lava lelei ʻe Vika ke fakatafe mai, ʻo kapau te tau ʻave, pea loto lelei ʻa e puleʻanga te nau puleʻanga, ke ʻave ke hoko ʻo nau mēmipa ki he puleʻanga. Tautefito. Mo e lau e tuʻuaki. Pea ke u ʻilo pe te u tuʻu mei fē, ke ʻilo ke fai talatalanoa. ʻIo, mālō lahi, meʻa ʻoku tau heni pea mo e kaungā faiako Vika, ko e taimi ko eni, ko e tau ngaahi lea poupou ia, ʻosi ʻomai pē Vika ngaahi hingoa, fakamālō lahi ki he Sekelitali Lahi Talāsiti, Fuaʻikulolo, lava ni ke he, ka siʻi ʻalu pē Vika, maʻu pē ngāue, tala pē mo hoa, ka ʻoku ou fiefia ʻo heni, ko e poupou pē, fakaʻapaʻapa ki he konisitūtone ʻo tauʻatāina, ka ko e poupou pē. Ko e tama ʻe Vika, ko e tama he take potungāue fie lea. Ko e tama mālō faifai ange, ka toki aʻu mai ki heʻetau polokalama, kae lea take potungāue. Ko e fotu foki, ka hili ko ʻene faingamālie. ʻOsi pē kiʻi faʻa ko eni ko e kole ke tā meʻa, mai kiʻi fasi ʻe taha. Ke hangē ko e kiʻi ueʻi kitautolu, lolotonga ʻetau fanongo, ʻe fuʻu lahi hohaʻa e motuʻa ko eni fakaʻatu. Pea hili pē kiʻi fasi ko ē ʻoku fakaafeʻi leva, ko e kaungā faiako Vika, ko Losena Fatae, lava mai pē mei Nukuʻalofa, ko e haʻu ko e poupou, pea mo e fakalotolahi kia Vika ki he ngāue fai. Pea ko ia ʻetau polokalama ki he pō ni, pea ka hili pē lea ko ia, ʻoku fakamolemole pē ʻa Fuaʻikulolo, pea ke hoko mai ai. ʻE fakaʻatā pē kimoutolu ke mou poupou mai, sai pē take potungāue, toki fakahū atu pē. Ko ʻetau lea fakamālō tautolu he pō ni, ʻe toki fai ʻe Tuiono. Tuiono ko e taha pē fāmili, pea pehē ni fai Tuiono ʻetau lea fakamālō. Tavea, ʻoku lahi ʻeku talanoa. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē mei he ngāue, mou mamata mai he fakamafola fai atu, fakangofua e Vika Vaka Fusimālohi. Ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Kole ke tavea, maʻa ʻetau kiʻi fasi, fakahili ko e talitali. Tau talitali ʻa Losena Fatai, ʻene fai ha lea poupou maʻa Vika he pō ni. Mālō lahi. That's right. Mālō lahi, fakamālō atu ki he kau fefine, ki he kau muimui, ki he kau poupou ko eni, mo e kanititeiti fika ʻuluaki ʻe fakamāfana atu, tau kiʻi ʻā lelei, fefine. Ka ko e ʻoku fakaafeʻi atu ʻa Losena, fakamolemole mai ko e kaungā faiako Vika ʻi he Kolisi Tupuʻa ʻo e Siasi, Kolisi Tupuʻa, ʻi he loto lelei taimi ko eni, ke lava mai fai lea poupou maʻa kitautolu, mālō ʻaupito. Ka fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi heʻetau fakatahataha ʻi heni, ʻi hono lotolotonga. Fiefia lahi ʻaupito. Koeʻuhi naʻe ʻi ai e taimi naʻa ku ʻi he potu siasi ko eni. Ka ko e ʻuhinga lahi ʻo e ʻi heni, ke u poupou pē kia Vika. Naʻe ʻi ai e taimi naʻa mau maheni ai mo e kiʻi fāmili ko eni. Tuʻunga pē ʻi he ongo mātuʻa naʻa nau ngāue ʻi Kolofoʻou. Pea ko e fāmili ko Vika, naʻa nau ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ka naʻe makehe ʻa e feʻiloaki ʻa Vika ʻi he taimi naʻa ne hū mai ai ki he ʻUnivēsiti Pasifiki Tonga, vaʻa ʻi Tonga ni. Pea naʻe pehē mai ʻe he ʻofefine ʻo e faifekau ʻe taha ko ʻAna Hauʻalofa-ʻia Koloto. Masena, ko Vika eni, ʻoku haʻaku faiako. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ko haʻaku faiako, fatongia pē naʻe fai, ke fai e lotu mo e tamaiki ako. Naʻe ʻi ai ʻa e hoa kimuʻa ia ʻo e Palesiteni Lolotonga ʻo e ʻUēsiliana, ko Sela Fokofika. Pea naʻe ʻi ai mo e kau faiako. Ko ʻemau ngāue pē naʻe fai ʻaho tolu, ko ʻemau lotu. Ko e meʻa makehe naʻe fakatokangaʻi ʻia Vika, taimi nounou, ʻi heʻene hū mai ʻi he lolotonga ʻi ai. Naʻa na lotu maʻu pē. Makehe mo Sela, pea hū mai ʻa Vika, taimi makehe, taimi makehe, ko e taimi lotu. ʻO aʻu ai pē ki he ʻaho ni. Meʻa makehe ʻe taha naʻa mahuʻingaʻia ai ʻe Sela. Naʻe ʻi ai ha tokotaha, ko e sekelitali lahi ʻa e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. Naʻa na toki fanongo ʻi ai, naʻe talaange ʻe Vika, ʻoku ʻi ai ʻene fuʻu polokalama lotu. Ko e tokotaha ko eni, ʻe tuku leva ʻemau kulupu ako Tohi Tapu ʻe taha. Ka ne hiki mai ia ki he feituʻu ko ē naʻe lava ange ki ai ʻa Vika ʻo fai e lotu. Ko e lotu ko eni ia, ko e meʻa mahuʻinga taha pē naʻe talamai ʻe Vika ke mau lotu pē mo homau ngaahi fāmili. Pea ko e hoko ko ē ʻa e haʻu ko e taimi ni ko eni mo Sālote ʻe Fukofuka, ko e fakamolemole pē Sālote naʻe teʻeki ke talaange ʻe fai ha talanoa felāveʻi mo ia. Ka ʻoku ʻikai ha toe fekauʻaki mahuʻinga taha ia pe ko ha fekauʻaki ia mo e ʻOtua. ʻOku makehe ʻaupito. ʻOku fai meʻa lalahi ʻa e ʻOtua. Pea ko e tokotaha ko eni ʻa Vika, ʻoku ou fakaʻapaʻapa ki ai, he ko e ʻuhinga ʻema kaungā ngāue mo ia, naʻe lelei ʻeku ako mole ke mamaʻo. Ko e tokotaha ko eni naʻe mahuʻinga ʻi he folofola, naʻe mahuʻinga ia foki ʻi ha moʻui pē ʻa ha taha. Kuo hoko ʻa e ʻOtua ko hono ʻofaʻanga fika ʻuluaki ia. ʻE Vika, ʻoku ʻikai ke ngalo ʻiate au he taimi. Taʻu eni ʻe fiha hoʻo hū ai ki hoku palepale ke ta lotu. Pea ko e ngaahi lotu ʻoku fai, meʻa fika ʻuluaki pē kiate kitautolu kau fefine. He ko e poto ʻa e fefine, kau ia ki he maʻumaʻuluta ʻo e fale. Hangē pē ko e ngaahi ngāue mo e ngaahi ako kuo fai ʻe he kaveinga ko eni. ʻAonga ia. Ki he taimi ko eni, ʻi heʻemau ngaahi fakatahaʻanga, fakamāʻopoʻopo ʻa ʻemau ngaahi meʻa. Ako ki he kakai fefine ngaahi siasi kehekehe pē. ʻO hangē pē ko e fakamatala kuo fai. Ka naʻa ngā ʻilo ko e hā ha fakamatala. Meʻa pē ʻoku mahino ki ai felāveʻi pea mo Vika. Ko e taʻahine ʻoku fakatōkilalo. Tuʻunga ʻi heʻene ʻapasia pē ki he ʻOtua. Mo ʻene mahuʻingaʻia ke maau. ʻE Vika, ʻoku ou ako ʻa e meʻa lahi meiate koe. Tautautefito pē ki he ngaahi Saame ʻoku ke lau maʻuloto. Pea ʻoku moʻoni pē ia. Ko e fefine fita ko eni, ka mo e maau. ko ē hono kiʻi fāmili. ʻOku hoko hono husepāniti ko e kalauni ia. Tuʻunga pē ʻi he moʻui ʻa e kaunanga ko ē. He pehē ha tafaʻaki ia ʻe tōmui mei ai ʻa e tokotaha ko eni. Neongo ʻene helaʻia ʻi he fakataha mo e fakataha, ka ʻoku ne fai ʻa e meʻa kotoa pē ʻo aʻu pē ki he ngaahi ngoue ʻoku fai ʻe Vika ʻa e meʻa ko eni. ʻO aʻu pē ki heʻene ngoue mātuʻaʻakau, ʻikai ke ngata pē ai, aʻu pē ki he ngaahi ngoue, hangē ko e fusi, hangē ko e ngaahi ʻakau fua. Pea ʻoku fakatau ʻe Vika ia, koeʻuhi pē ke ʻomai ʻa e paʻanga mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, koeʻuhi pē ko e siasi. Koeʻuhi pē ko e ngaahi fiemaʻu ʻa e puleʻanga. Tapa kotoa pē ʻo e moʻui, ʻe Vika, ko ʻeku ʻi heni he pō ni ke fakalotolahiʻi koe. He ʻoku mafai noa pē ʻa e ʻOtua ke ne ʻatu ke ke fonu mahoua ʻi he faʻahinga foaki pē. Koeʻuhi ke feʻunga hoʻo koloa kehekehe ʻi he taimi kotoa pē, mo e meʻa kotoa pē, pea ʻe toe ke fai ʻaki ʻa e ngaahi ngāue lelei kehekehe. ʻOku ou lau ia ʻe au, ko e monūʻia ʻa ʻetau ʻi heni, ke tau fanongo ki he moʻui ʻa e tokotaha ko eni. Ko hono fāmili neongo ʻoku nau ʻi muli, ka ʻoku nau telefoni mai. Ongo tamaiki tangata ʻe ua, pea mo e husepāniti. ʻOku kehe ia mei ha toe fāmili. Pea fakatauange ke hoko ʻa e pō ko eni ko e pō eni ke tau fakatokangaʻi ʻa e ngāue kāfakafa ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻatautolu. Kapau ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fiefia ia, pe ko e melino ia ʻi hotau loto, koeʻuhi pē ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ʻofaʻi kita, ko e tokotaha ko ē ʻoku ne fiemaʻu ʻa e lelei taha maʻa kita ʻi he sīpinga ʻo e kaunanga ko eni, ʻoku mahuʻinga ia ke te fakatokangaʻi ko e masiva, masiva lahi ia. Ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e tokotaha ʻoku ne kole mai ke hū mai ʻo ʻafio ʻi hotau loto. Ko e ngāue mahuʻinga taha pē ia. Ke ʻi ai ha taimi ke ke fai ha toe tokoni pehē ki ha taha, Vika, fakatauange pē ke hoko ʻa e fili Fale Alea ko eni te ke ʻinasi ai ʻi he tāpuaki pea mo e koloa mo e taimi, mafai pea mo e poto, teu ʻe he ʻOtua ke fakakoloaʻi atu koe ʻi he fili Fale Alea ʻo e taʻu ko eni. Ko e ʻofa lahi atu, Vika. Pea fakaʻamu ange au, ko au mei heni, pe kau mo au ʻi heʻeku ʻio kiate koe, Vika. Kae kehe ʻoku māʻolunga ange pē ʻa e tuʻutuʻuni ʻa Sihova. Ka ko e ʻofa atu ki he fefine kotoa pē, mo e taha kotoa pē ʻoku ke ʻi heni, ko e tokotaha monūʻia koe. Koeʻuhi pē ko e kau ʻi he siasi ko eni, he naʻa ku ʻi heni, ʻi he faifekau ko ē ʻoku lolotonga ʻi heni ʻi he pō ni. ʻOfa atu. Mālō pē, mālō pasipasi mai ʻa Mausela Fitai, mo e lea poupou, ʻa e tautefito ko e lea fakalaumālie pē ʻoku fai ʻe Mausela. ʻOku ou tui ko e meʻa te ke tataki kitautolu ki he ʻaho 12. Hangē ko e lotu ko ē naʻe kamata ʻaki e tangataʻeiki faifekau ʻo e ngāue, ko e fili ia kuo ʻosi fai kotoa. ʻE kau ko. Fakalotolahiʻi pē kitautolu ia, hangē pē ko ʻetau fanongo ki he ngaahi fakaʻamu tautefito ki he hau ʻo e fonua, ʻe fakapotopoto ʻetau fili. Pea ʻoku ʻoatu ai pē e ngaahi tuʻuaki ko eni fakakemipeini hangē pē ko e fakahoa ʻa e motuʻa. Felāveʻi pea mo ʻetau kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu. Faingofua ʻaupito. Totohua ʻetau pē mei muʻa, faingofua. Takalua, ka ʻoku pē ʻetau pāloti, fika ʻuluaki, Vika Vaka Fusimālohi, ko e lelei taha ia maʻa Tongatapu Hiva. Ko e toka fakatātā ko eni ko e fakaʻamu pē talitali ʻa Ngongo Fakatulolo, ko e Sekelitali Lahi pē Talasi Timaua. Siʻi lava pē ʻa Vika ʻo fakahoko atu ki ai, neongo ʻene mana ki he ngāue ka ko e hoa, ʻoku tau fiefia pē kau fakataha. Ko ʻene fai pē lea poupou, fakalotolahi kiate kitautolu tautefito ki he kāingalotu ʻo Sālote Maumau Taimi. Nau loto lahi ke teu ʻetau fili ki he ʻaho Tuʻapulelulu. Ko ia ʻoku ou talitali ki he Maika, Sekelitali Lahi Talasi, Fakatulolo, ne fai poupou maʻa kitautolu. Mālō. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua, ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ko eni ʻo Tongalau. Tapu ki he Motungi, mo e vaka ʻo Tongalau. Mo e kelekele ko eni, siasi ko eni foaki mai ke ngāueʻaki e kau siasi ko eni ʻo Tongatapu Tonga Ua. ʻIsa ko e siasi e taimi ko Sālote Maumau Taimi. Tapu atu kia Faifekau, mo kitautolu, Tuʻi Ono, mo matāpule. ʻE fakatapu atu foki kiate kimoutolu, ʻa e kau kotoa pē, kau fakataha ʻi he efiafi ni. Fakatapu atu foki ʻi he kanititeiti, ʻoku ne pole ki he fatongia ʻo e faingataʻa ko eni. Ke ne hoko ko e fakafofonga Fale Alea mei he vāhenga fakahiva. ʻE fakatapu foki ʻa Rosena, ʻa e kau fakataha ko eni, ʻoku fiefia ʻeku vakai atu ki hoʻo kau mai mo e vāhenga ni, ki he poupou fakalaumālie. Ka pehē fakatapu atu ki he ʻEiki, ʻe fai fatongia, ʻi he fakahoko ʻa e fatongia lea ʻo e pō ni. Teʻeki ke fai ʻeku lea, naʻa ku ongoʻi lahi ʻaupito Vika ʻo lava ange ʻa Niu. Neongo naʻe ʻikai ke ta feʻiloaki, ka naʻe fakahoko mai ʻe he hoa ke fakahoko mai, ke u lava mai muʻa ha kiʻi lea he efiafi ni. Hangē pē ko e fakataukei fai ʻa e ko e lava mai eni, mo e faingamālie tulituli mai, ke aʻu mai. Naʻa ku ongoʻi lahi ʻaupito ʻa e fakalea kuo ke fai, ko e ʻuhinga naʻa ku ongoʻi ʻoku ʻikai ke u feʻunga ke u haʻu ke fai ha lea. ʻE ʻuhinga kiate au, ʻe Vika, ʻo fakatatau ki he anga ʻo ʻetau nofo ʻi he sōsaieti, pea mo e siasi, pea mo e kolo, ʻoku ke hifo mei ho tuʻunga māʻolunga ʻoku ke ʻi ai. Hangē pē ko ia ʻoku mau laveʻi he piokalafi, pea mo e fakataukei ʻoku fai, kuo ke ʻosi aʻu ki he lakanga ko e minisitā puleʻanga Tonga. Fefine. Pea ʻoku ʻikai ke u laveʻi pe ko e hā e ʻuhinga ke ke afe ai ʻa e motuʻa ni, ʻo fai ha lea. Ko e meʻa pē naʻe muʻomuʻa mai ke u fakakaukau, mahalo, hangē ko e lea naʻe fai ʻe Lupeke, ko e fai fatongia ʻoku fai ʻi he kiʻi potu siasi ko eni. ʻA e ʻuhinga ia ʻoku ke afe ange ai. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu he tokaʻi ʻoku ke fai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku lele mai, naʻa pehē ʻoku mau taʻefiapoupou ki he pole ʻoku ke fai. He ʻikai ke u toe lave au ki ki he piokālafi, pea mo e ngaahi nāunau ko eni, ʻa ia ʻoku toutou fakamanatu mai, pea mei ʻolunga, pea mei he taki ʻo e fonua. ʻA e ngaahi nāunau ʻoku fiemaʻu ko ē ke maʻu ʻe he kanititeiti ke hū ki he Fale Alea, ke fakafofongaʻi ʻa hono kakai. Ko e ngaahi nāunau kātoa ko ia, ʻoku ke ʻosi maʻu pē koe Vika. Pea ko e fakamoʻoni naʻa ke ʻosi ʻi ai ʻi he tuʻunga ko e minisitā. Hangē ko e fakataukei ʻoku fai, ko e fili ko ē te tau fai vāhenga 9, ʻoku ʻikai ke totonu ke ʻalu ʻo minisitā, ʻalu ʻo palēmia ʻi he puleʻanga Tonga. Pea ko e ngaahi nāunau ko ia, ʻoku ʻosi feʻunga pē ʻa Vika ʻo kapau ʻe ui koe ki ai. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ʻaku he ʻaho ni ʻi he ngāue ke u lava sio pe teuteu ha lea. Ko e ʻuhinga ki he efiafi, ko e hā ha lea te fai. He ʻoku, ko hono moʻoni, ʻoku ʻikai ke te toe ʻilo pe ko fē ha matapā ke fai ha hū atu ai. He kuo ʻosi kakato pē e ngaahi nāunau ia ʻi hoʻo maʻu. Ko e meʻa pē ʻoku ou fiefia ai, ke mau talitali lelei koe, pea mo fakamahino pē ki he kakai ʻo e kolo ni, pea mo e vāhenga ni, ʻoku mau poupou atu kiate koe Vika. ʻUluaki meʻa pē, meʻa ʻoku fai ki ai e tokanga. Ka ʻi ai ha taha Kalisitiane ʻoku hū ki he Fale Alea, ko e meʻa ē ʻoku mau poupou ki ai. ʻA e faifekau ʻo Kotoweni, kae ʻumaʻā e kāingalotu. Kapau ko e kau fakafofonga Fale Alea ko hotau Kalisitiane kotoa, hangē ko e fakalotolahi fai pea meia Losena. Tau kiʻi fesiʻi pē, fakamolemole pē, ko Losena ē ko e faiako fakalaumālie kiate kimautolu ʻi he lolotonga ʻoku kei ako ʻi he Kolisi Tonga. Taʻu ʻe 30 tupu lahi ki he 40, ʻoku kei laumālie lelei pē ʻa Losena. Naʻe tokoni lahi ʻaupito ʻene tokoni fakalaumālie. Naʻe ʻikai ke ngalo ia au ngaahi fofonga ko e kakai ko ē. Ko e takai e faʻahinga tokolahi ʻo e toʻu ako. ʻOku nau ʻaluʻalu lelei honau halanga, ʻo aʻu ki he falalaʻanga ʻi he ngaahi kolo mo e ngaahi siasi. Ko e ʻuhinga naʻe tenga lelei naʻe tō ʻe Losena. Pea mo e kau ngāue tokolahi. Kapau pē te u lava ke fakalau, ʻoku tokolahi ʻaupito ʻi heʻeku manatu, kae ʻikai ke u toe lave ki ai. ʻI he vāhenga ko eni, ʻoku ou toe kiʻi fakapapauʻi atu ki he Setuata Mālōlō. Ko e fakafofonga fefine pē, kanititeiti pē taha ʻi he vāhenga 9, ko e tama ʻio, ko Vika pē. Pea ʻoku ou pehē, ʻi he natula ʻo e anga ʻo ʻetau nofo, mo ʻetau faʻahinga sio fakaefika ki he anga ʻo ha faʻahinga meʻa pē. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe tuku tokotaha, pea kuo ʻosi mahino ʻoku ʻi ai e totonu ke ʻoua toe pōpōʻuli hono halanga. Ko e kau kanititeiti ko ē, ko e houʻeiki tangata. Ko e fefine pē ʻe taha. Hā e meʻa ʻoku pehē ai kakai fefine? Ko hoʻomou fuʻu tokolahi, ka mou ka loto taha pē. Ko e fuʻu ivi lahi ia. Pea ko e hū ko ē ʻa e fakafofonga fefine ki Fale Alea, ʻoku kehe ʻa ʻene lea ʻi Fale Alea, kae sio e mātuʻa tangata. ʻIkai ke toe ha taha ʻe tangutu, ke toe fakafekiki. ʻI heʻetau nofo faka-Tonga, ʻi heʻetau feveitokaiʻaki, pea mo ʻetau fakaʻapaʻapa ki he houʻeiki fafine, ʻoku mahuʻinga ke ʻi ai ha fakafofonga Fale Alea fefine. Hangē ko Vika. Ko e malanga hoko, ko e Kalisitiane. Pea ʻoku ʻiloʻi ʻa Vika. Ko e ngaahi nāunau ko ia, pea ko e kau e foʻi nāunau ʻoku ou fakaʻamu pē ke mahino kiate kitautolu ʻoku tau fili haʻatau fakafofonga. Neongo pē ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga ko e sosaʻa ʻa e tangata puli. ʻAsi mai pē kae puli. Ko Vika ia e hala ia ke tau ʻai tautolu e lea ko ia. Naʻa tau heni pē tautolu mo Vika. Talu ʻetau tupu he kolo ko eni. Pea ʻikai ke toe puli ʻa Vika ia. ʻE ʻosi pē ʻa e foʻi matangi pe ko e foʻi ʻoku lokiloki mai ko eni, pea ko ʻene paasi atu pē ʻosi. Pea puli atu e puli, foki atu e foki, ka te tau kei heni pē pea mo Vika. Te tau kei ngāue fakataha pē mo Vika he kolo ni, pea ka ʻoku ʻi ai ha taimi te faingataʻaʻia, te lele atu pē kia Vika. Te tau kei fua kavenga pē ʻi he kolo, ʻo te tau kei ngāue fakataha pē ʻi he siasi, te tau kei feohi pē tautolu mo Vika he ʻikai ke puli ia mei he kolo ni. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa ʻetau fili ke fakapapauʻi. Ko e ʻikai ngata ai ʻoku tau maheni mo Vika. Tau maheni lelei. ʻOku faingataʻa foki ke fai ha hualela. Ko e ʻuhinga he taimi ʻe ʻosi e fili, pea ui mai e sivi. Ko Ngomo naʻe fili ia ʻia meʻa. Ko Lupeheke naʻe fili ia ʻia hai. ʻOku ʻikai ke fakaʻasi mai. Pea ʻi he pehē ʻoku fakapuliki ke ʻoua ʻe hualela, he lahi e loi ʻa e kau lotu mo e kau malanga. Naʻe fili ʻa hai, he ʻosi ʻo kana ke fili koe ʻa hai. Pea ʻoku fakapulipuliki ko e ʻuhinga ko e hā, ʻoku hangē ia ko e tau lau ko e folofola, ʻoku puli ʻa e ʻamui, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ke tatau pē, ke tokotaha kotoa pē. Ka ʻoku ʻiate koe ho loto, ʻa e totonu ke ke maʻu, ke ke fili ʻa e fakafofonga. Pea te ke ongoʻi leva hoʻo fili, ʻoku tauʻatāina ho konisēnisi, he ʻosi ʻa e fili, naʻa ke fili ʻa e lelei taha, ke hoko ko ho fakafofonga. Ko e kiʻi lea ia ʻoku ou fai, ʻa ia ʻoku ou ʻofeina lahi ʻe Vika, ʻoku ou pole ki he fatongia mahuʻinga ko eni. Pea hangē pē ko e lea ʻoku ou fai, fakamolemole pē kapau ʻoku fakalōloa. Ka ʻoku kiʻi afe siʻi pē ki he fatongia ʻoku ke fua. Ko e Fale Alea, ko e fale faʻu lao. Ko e fakafofonga ko ē ʻe hū ki Fale Alea, ʻoku ʻi ai e mafatukituki mo hono fatongia mahuʻinga ke tokoni ʻi he Fale Alea ke faʻu ha lao, ke fakapapauʻi ʻoku fenāpasi e lao ko ē ʻoku faʻu, pea mo e tukufonua ko ē naʻe fai ʻi he ʻuluaki fā, ke kei tuku pē ʻa Tonga ni ki ʻolunga. He kapau ʻe ʻi ai ha lao ʻe faʻu ʻi he Fale Alea, ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kau Kalisitiane mo e kakai lotu mo e kakai tui, te nau afe ngofua ʻo faʻu ha lao, ke tau fakapaasi pea tali ʻa e meʻa ʻe fakatupu houhau ki he ʻOtua. Ko e tohi ʻa Paula ko ē ki Kolinitō, vahe ʻuluaki, ʻi he ʻuluaki Kolinitō ka ko e vahe 15, ʻoku pehē ʻe Paula ki he kāinga ko eni. Ko e lao, ko e mālohinga ia ʻo e angahala ko e lao. Ko e fakafofonga ʻa Vika, ke ke hū ki he Fale Alea, ki he lao, ke mou faʻu e lao. Ko e lao ko ia kapau ʻe ʻikai ke mou nofo ke moʻoni e folofola, pea ko hono mālohinga leva e lao, ke mou faʻu e lao ke fepaki pea mo e lao ʻa Sihova. Ko ia fakamolemole pē Faifekau, ko e mai moutolu kau siʻi kau faʻē, kau mai moutolu kau faikava, ʻi he lea ʻoku fai, ʻe poupou pē ko e Vika pea mo e ʻofa lahi atu kiate koe, mo e talamonū atu kiate koe. Mahalo ko e pē ko eni, mahalo te tau toki fetaulaki pē ki he malanga pō leʻo ko eni fakaʻosi taʻu. ʻAmanaki lelei pē ki he taʻu naʻa tau malanga fakaʻosi taʻu fakataha ai ki ʻuluaki. ʻOku ou tui pē mahalo te tau toe fakataha pē he taʻu ni. Kapau ʻe fiemālie e faifekau, ʻe malanga fakaʻosi taʻu. Sāpate kuo ʻosi foki, ʻoku ou ongoʻi pē, ko e Sāpate kuo ʻosi foki naʻe ʻomai e faifekau ke malanga ai he potu siasi. He Sāpate ʻuluaki ko eni kuo ʻosi. Pea hoko ko eni e tuʻutuʻuni ko eni ʻi he fakafonua. Pea ʻikai ke lava e malanga, ka mau sākalamēniti pē homau ngaahi ʻapi. Ka fai pē mo malanga hoku kiʻi fāmili. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa eni mo e tāpuaki ki he fāmili. ʻI he ngāue lelei ʻoku fai. ʻOku ou fakamālō atu pē ki he faingamālie kuo ʻomai, fakamālō atu kiate kimoutolu kātoa, ʻofa lahi atu, mālō. Toe mai muʻa ha pakipakiʻi ki he lea mālie ʻoku fai ʻe he mātuʻa. Sipeita lahi ʻo e kalasi D, kāingalotu ʻi Sālote, mo e falelotu fakamanatu mātuʻa. Moutolu mou meʻa mai pea mei he ngāue pē, mau lolotonga polokalama hangatonu atu, pea mei he holo taimi ko Sālote, pea mei he Tataʻo Tonga Ua. Kuo fakangofua ʻe Vika Vaka Fusimālohi ko e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito ʻo fakatulou, ʻoatu ke lea ko e teuteu. ʻOku ou ʻilo naʻa ke teuteu pē koe lea mei muʻa. Hangē pē ko e fanongo mei he pō ni, maʻopoʻopo pē. Pea mo e fakalotolahi ʻoku fai ki hotau kāinga, tautefito ʻa e mahuʻinga ko e ʻaho 18 ʻoku fakapapau mo e fili. Pea ʻoku ou tui mo fakaʻamu ke, meʻa pē ia ʻa e fakatulou naʻa ku fakaʻamu ai ki he kanititeiti, ke afe mai ki heni, ko ʻetau kolo ni. Lava pē ʻo tokoni kiate kinautolu ʻoku kamata ke kiʻi sīfā atu, kiʻi fakatonutonu ʻenau kiʻi lue hangatonu pē ki he kolosi. Pea ko ia fiefia lahi he pō ni, fakatulou, lea mālie, fai mo e fakalotolahi ki he kaungā fononga, Saione Fatu, mo Sālote, pea mo e talitali lelei, pea mo e loto lelei, afe atu e kanititeiti ʻa Liu, lea ko e femoʻuekina ki he fatongia lahi ʻi he fonua, ka ʻoku mau fiefia lahi, ka ʻoku ou ʻoatu e fakamālō kia Vika. Ko e faingamālie ko eni ʻoku ʻatā pē, ke volunteer mai pē ke fai lea, ngāue pē ko ʻetau polokalama, pe faingamālie pē ʻetau taimi, meimei ko e kiʻi polokalama ko eni, meimei loto pē houa ʻe ua. Ka ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito he pō ni ki he kau muimui, ʻApilahi, pea foki kia Nelisa, ngaahi hingoa ko Mele, pō ki he pō, kamata ke tau ofiofi mai ki he ngalu tuku e fatongia. Neongo e momoko mo e hanga ʻetau fononga, hala li, fai atu e mo e ongoʻi ongosia, ka ʻoku ou fakamālō lahi kiate kimoutolu ko e kau fefine loto lahi, ke mou siʻi tuʻu ʻo muimui ki he faʻē ko eni. Ka ko hoʻomou taʻokete ko Vika, mo e poletaki ki he ngāue mafatukituki hangē ko e lea kuo fai e fakatulou he pō ni. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi ki he kāinga taimi ko Sālote, neongo mou meʻa pē mei tuʻa, ka mou fanongo lelei pē. Ko e fakahoko atu pē toe pē ki he ngaahi siʻi, ko e sticker ko ē ki he meʻalele ʻoku kei toe lahi ai ko eni. ʻOku ʻi ai e fai ʻona tama maki sticker ʻilo, pea ʻoku fiemaʻu e pō ni ke kiʻi fakapipiki pē ʻo kau pē fakatokanga ki he kakai ʻoku lele ʻi he hala, ʻi he vahaʻa taimi ko eni ka ʻoku ou fakamanatu atu pē, ko e Pulelulu ʻoku fiemaʻu ke huʻi kotoa, houa 24 ki muʻa, ʻi he ʻaho Pulelulu. Kātoa mo e ngaahi pena kau, ʻo tuʻutuʻuni pē lao. Pea ʻoku ke fiemaʻu e kau popou, kau moutolu ko e kau pekalika, ʻoku faingamālie pē ʻetau sticker, ʻi he meʻalele pē he, kiʻi vahaʻa taimi ko eni tau kiʻi luelue māmālie atu. ʻI he ngāue pē ko ʻetau polokalama. Te u toki fakamanatu atu e meʻa ko eni, ko e polokalama pongipongi, kapau ʻoku ke fie afe mai ki he polokalama pongipongi, ʻoku ʻi ai maʻu ia Likuola pongipongi, fakakakato e fatongia meʻa, ʻi he Lavengatonga, ʻo hangē tofu pē ko e pō ni. Pea ʻoku ou kiʻi fakamanatu atu pē ko e kāinga ko eni, Taniela Vaitoa, ko e foki Likuola. Kuo nau ʻosi tala mai nautolu kia Vika tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai. Pea ʻoku mau fiefia mo fakamālō lahi, hangē pē ko e kāinga tuʻu pē hake, lea. Vika ʻosi maʻu mai ko. Pea ʻoku ou tui ko e lotu ʻoku fai, hangē ko e lotu lelei ʻoku fai, fai kau. ʻI he ngāue toe kinautolu, kāinga Tongi, tau fakamāʻopoʻopo lelei, hangē ko e lea mālie ʻa e fanongo, naʻe toki fai e Sekelitali Lahi Kalasi D fefine, ne fakamahino kiate kitautolu, ko e hili ʻaho 18, ʻe tutuku atu ē, tutuku atu ē, ko e faʻē ko eni, te tau ʻi he holo fatu, te tau ʻi he fono, te tau ʻi he kōsilio, ʻo tau ngaahi fatongia, tautefito ki he ʻuluʻi vāhenga pea mo e siasi. Kae kehe, ʻoku ou fakamolemole pē he talanoa kehe, ka ʻoku ou tui ʻe fakamaʻu ʻi heʻetau fakakaukau. Ka ʻoku ou ʻoatu pē faingamālie ko eni, ʻoku ʻi ai e lea heni, ko e lea ʻe taki e Potungāue, fakahoko mai pē ʻe Vika, ko e taha pē foki e fāmili, ka ko e. Naʻa ku ʻi ai pē ha taha heni ʻi loto lahi heni ke ke lea, tautefito ʻoku tau live fakatonga ka ko e live stream Tonga, ʻi he feituʻu pē ʻi māmani hangē ko e ngaahi lea fai muʻa. Nau fai taha hangatonu pē lolotonga nofo mai pē kau ngaahi fāmili ʻi he pō ni, nau mamata mai ki he ngaahi lea fakaʻofoʻofa ʻoku fai mai. Fakamālō ki he kau heni ka mo e faifekau ka mo e fāmili. Sione Meatufu, ʻe kei heni foki ngāue meʻa fakaʻeiki naʻa tau fononga ai mo tau fiefia, ʻoku houʻeikisia ai tautefito ki he kau taulaʻeiki. Hangē pē ko e pō ʻaneafi. Pea ʻoku ou fiefia pē, ko e kole pē ki he Taniela, Taniela, ʻomai ha kiʻi fasi. ʻE kiʻi ngaungaue pē ʻa e kau fefine, ʻosi ko ia ka ʻoku ou fakaʻatā, pe ko ha taha ʻe ʻunu mai ki ha fakalea, poupou, māfana, ʻi muʻa ai ka te toki fakaafeʻi ʻa Taki Potungāue, Kenosia, ke ne haʻu fai lea poupou ʻi he kanititeiti ko eni ʻoku tau ʻi ai. Ka ʻoku ou faingamālie ko eni mai Taniela, mālō. Mālō lahi, fakamālō. Fefine, ko e tau kiʻi fakaʻā pē, naʻa ko e tau taimi. Ka ko e talitali eni, faifekau ko eni, ko eni, ko eni atu. Loto lea Sione ke haʻu fai lea mo tautolu. ʻE poupou pē ki he kanititeiti fika ua, maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi. Sione, ʻe atu faifekau ko eni, ko eni. Tapu ki he ʻOtua mo ʻene ʻAfio ʻi hotau lotolotonga. Ka ʻoku ou kole atu pē ke u fakamalumalu muʻa e kakato e fonua, lotu. Tuku muʻa ke pau ai e fiefia ʻo e ʻaho ni. Teʻeki ke fai e fakaʻaho, fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he fakaʻalomālie. ʻA e fononga mālōlō pē ka tuku ʻia tautolu e faingamālie ʻo e moʻui. Hangē ko ia ʻoku tau tānimālie ai ʻi he efiafi kātoa. ʻOfa lahi ʻaupito ki he kanititeiti. Naʻe ʻikai ke u fakakaukau ke fai ha fakahohaʻa. Lolotonga e taimi naʻe kei takatuʻu ai e moʻui ka maʻu loto fale. ʻI he tuʻo fā e afe ange e kanititeiti ki hoku loto fale. ʻO kaungā tēnihia pea mo au ʻi he kiʻi faingataʻa ko eni naʻe hoko, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he kanititeiti. Ne fai foki ʻemau kiʻi tukuhua pea mo Lupe Heke he ʻosi ange e kiʻi fāmili he efiafi ni. Pea u talaange, naʻa ku nofo pē mo ʻunaʻuna pē pe ko hai ʻe afe ange. Vika. ʻOku ʻi ai pē foki e ngaahi fehuʻi pea tala fili ʻa māmani ʻo tautautefito ki he ngaahi fatongia pehē ni. Ko hono fehuʻi pe ʻoku feʻunga, ko ʻetau tali ki ai, ʻio ʻoku feʻunga. ʻOku ke maʻu ʻe koe e nāunau kehekehe. Ko e talanoa ko ē ki he hū ki Fale Alea pea ʻanga pē ha taha Kalisitiane. Fonu ʻa Fale Alea ʻi he kau Kalisitiane. Ko e lea ʻofa, ko e lea moʻoni ia, tefito e moʻui ʻa e tokotaha kotoa pē, ko e lea fakaʻotua, ko e huko ia ʻo e ʻOtua ʻofa. ʻI motu ko ē ʻoku ou ngāue ai, ʻoku mālie atu koeʻuhi ko e faʻahinga tōʻonga pehē ni. Ko e ʻai mau miki ʻuhila ko e fiu feingaʻi ia pea talamai, ʻanga ke ʻalu hake kau faifekau ia kōmiti. Mo e kei kovi pē ʻa e ʻuhila ia. ʻA ia ʻoku ʻikai moʻoni ʻetau fakakaukau ʻa ha taha Kalisitiane. ʻOku ou fakamanatu atu au ia ʻe kāinga, ka tokotaha ʻoku ʻofa moʻoni hangē ko e kanititeiti ko eni, ʻoku ne maʻu e nāunau ʻo e ʻofa fakaʻotua, ʻe ui ai kiate au fakatatau pē ki he meʻa ange ke u kiʻi palepale maʻa hoku fāmili. Pea kuo ʻosi fai e tatau hoku fāmili ki ai, koeʻuhi ko e ngāue kuo ne teuaki ki ai. Ka ʻoku ou fakalotolahi atu kiate kimoutolu, tokolahi e kau lotu ia. Fuʻu tokolahi e kau lotu ʻi Fale Alea. Ka ʻoku ʻikai ha taha ia te ne maʻu e ʻofa. Koeʻuhi ke ne ongoʻi heʻene moʻui, ko e kau Kalisitiane eni ʻi Fale Alea mo e faihala. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu ha taha ʻoku ʻofa moʻoni, hangē ko e kanititeiti ʻo e pō ni. Kuo ne maʻu e nāunau koeʻuhi, ʻikai ke u toe lave au ko hono puipuituʻa ʻoku ʻikai puli ia kiate kitautolu. Ka mo e ʻalunga e hala fononga ʻo ʻene moʻui. ʻOku fotu meiate ia ia, mahino maʻu ai e nāunau ʻo e ʻofa, ʻuhinga ia ʻa ʻene vivili, ke aʻu ki he fale, ʻoku aleaʻi e meʻa kotoa pē. Kapau ʻoku ʻi motu, ko hono fakamatala eni. Kapau monūʻia foa ia, fēfē kapau ʻe ʻoange ke pukotala ki homa kāinga mo kau ʻi foa. Koeʻuhi, ko e fakakaukau kapau ke tau ʻomai e faingamālie maʻa Vika, tau ʻilo, ko e ngaahi monūʻia kotoa pē ʻe feinga ʻa Vika ke fakafou mai, ʻe hifo ia ki hotau kiʻi kolo ni. Te ke lave ai pea mo ho fāmili. Ko e tokolahi e kakai kuo nau ō mai ʻo lohiakiʻi kitautolu. Talamai ko ʻene taumuʻa ngāue ʻe ʻosi, pea tau fiu tatali ai he toʻu ngāue fihi. Kole pē au ia koeʻuhi ko e talanoa pē fefine Vika, mau talamonū atu kiate koe. Ko e ngāue ʻoku ke fai, ko e meʻa faingofua. Ke tau lava ʻo feʻi mai ha loto ha taha kiate kitautolu. Pea ʻoku tau tui fakapapau, ʻoku ʻikai mamaʻo e ʻOtua ia, ka ko e ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ʻo kapau ke tau falala kātoa ki ai. Faʻahinga ʻofa fakaʻotua ʻoku ke fai ʻe koe, ʻoku monūʻia ai pē ngaahi loto fale, ngaahi fāmili ʻi he lotu, pea mo e ngāue ʻoku ke fai ki he vāhenga ngāue ni. Pea ʻoku ou tui pē te ke lava koe ki Fale Alea pe ʻikai, ka ʻoku ke fai pē koe e ngāue fakaʻotua, hangē ko ia, ko e taumuʻa ʻoku ke feinga ai ke fai. Mau talamonū atu kiate koe. Fakahoko mai ʻofa mo hono fāmili kiate koe, mau talamonū atu ki he pole ngāue ʻoku ke fai tauange. ʻIo, ʻoua ʻe hoko e fili ko e meʻa ia ke ne hanga ʻo vaʻe tukuʻau ai kitautolu. ʻOku ou laveʻi pē foki ko e kiʻi lele mai taimi nounou ko eni, ʻoku ou fanongo au he ʻū talanoa kehekehe. ʻOku ou talamonū atu au ki he tauange mo hono fofonga ʻofa, hifo mai fakamalumalu ʻiate koe, ʻoatu ha loto ʻoku lahi feʻunga ke ke hoko ko ha kaunanga ʻa e ʻEiki, ʻo kapau te ne hōifua ke ke hoko atu ko e fakafofonga ia ʻo e Tongatapu 9. Mau ʻofa lahi atu kiate koe. Talamonū pē ke maʻu ivi, maʻu kelesi, ʻo ʻikai ko e Fale Alea pē, ka ʻi he fonua fakalūkufua kae ʻumaʻā e lotu lelei. Mālō ʻaupito e maʻu faingamālie ʻoku ʻi heni ke u tatau atu. Lea poupou, ko e fakalotofonua ki he kanititeiti fika ʻuluaki ʻo Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi. ʻIo, mo e lahi pē lea ʻoku fai ʻe he faifekau, naʻe ʻi ai e fefine ʻi Fuaʻamotu naʻe nofo pē ʻo fanongo ki he ngaahi lea ʻa Vika, ʻi he taimi naʻe malanga ai, naʻe fakaʻatā leva haʻo lea. Pea ko e taha e lea ko eni, ʻene pehē, ʻoku ʻikai ke u faʻa tui au kia kinautolu e kau kanititeiti, naʻa nau faʻa palōmesi mai, kau ka huki Fale Alea, ʻe ʻomai ē, mo ē, mo ē. Ko e pō ni, ʻoku ou tangutu pē ʻo fanongo lelei ki he lea ʻa Vika, naʻe pehē pē ʻe Vika, kapau ʻe ʻi ai ha faingamālie ki Fale Alea ʻo Tonga, te u feinga. Te u feinga ke fakatafe mai. Pea ko e kau ē, meʻa naʻe tuku ai ʻene falala ʻi he pō ko ia. Ka ʻoku ou tui faifekau, ko e lea ʻoku fai, ko e moʻoni lahi ʻaupito, ko ʻene kātoa ia e meʻa ʻoku tau fononga ʻi he ʻofa, ʻa ia ko hono maʻu e kanititeiti. Kātoa e ngaahi meʻa pea mo e talanoa fakakemipeini ʻoku fai, ko e founga fakakemipeini pē. Naʻe talamai ʻe he sea ko ē, naʻe ʻai ko ē ke ne, ko e sea ko ē kemipeni ko ē ʻa Vika, ka naʻe fakatokanga foki e Palēmia ki he ngāue fakapuleʻanga. Ko e fanongo pē ʻoku lava ʻo heka ki he fāmili ki Nuʻusila. Ka naʻa ne fakaʻuhinga, pō ko ē naʻe launch ai ko ē ʻa e kemipeni ʻa Vika, ko e kemipeni, ko e teu ki he tau. Teu ki he tau. Moʻoni ia. ʻE fakamatala, tuʻu ko eni ko e teu ki he tau. Ko e talanga Vika. Tau ʻalu ko eni, tau ʻalu tautolu, tau luelue lelei ke ʻoua ka tau eni tau fakatatau pē ia ki he laumālie ko ia ʻa Vika. Fefine anga mokomoko, leʻo vaivai, pea feinga mai foki hono fāmili, nau faʻa lea mai kiate au, tangata Vika ke kiʻi lea ke mālohi, ʻikai. Ko e natula pē eni ʻo Vika, ko e meʻa pē ia te ne hanga ʻo holoki ʻa e vaivai. Tautefito kapau te ke ʻomi faingamālie, pea maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vakafusimālohi ʻaho 18. Faingofua, toe fakamanatu pē Kalofusi, Leono, taki tau ngāue pea mo e fānau mo e fanga makapuna Tongi, taimi ko Sālote. Fakaava pē ʻetau pepa pāloti, fika ʻuluaki, Vika Vakafusimālohi. Ko ia pē ia. ʻIkai toe lōloa, faingofua, pea nounou. Hangē ko ʻeku fai ʻi he kanititeiti ko eni, ka ke toe talaiana mai, ʻe nāunau, tau ʻosi fanongo kotoa pē ki ai. Hangē pē ko e lea ʻoku fai, kapau pē ʻoku ʻi ai ha taha te ne fakaʻilonga mai, kimuʻa ia ʻi he lea ʻe fai ʻe he taki, taha pē fāmili, ko e ngāue, pea taha fiemāfana ke ne lea mai. Toe fai ha kiʻi lea heni, kimuʻa pē heʻetau taimi, ʻe toki fakakakato ʻi he tuʻi ʻo ʻetau lea fakamālō, ʻe toki fakaʻosi pē he faifekau ʻa e ngāue ʻakapulu. Ko e kiʻi sio pē ʻi loto fale, ʻoku ʻi ai pē ha taha. Ko ʻeku talitali ʻa Nelisa, ʻoatu pē ko e ke sola taha ki ai, ko Nelisa ko e talu e kamata e kemipeni ko eni, pea ko e siʻi toupini holo pē ia Vika. Kaungā ngāue pea ko e fiefia lahi poupou ʻoku fai ʻe Nelisa ʻi he fononga ʻoku fai ko eni ʻoku meʻa ki he tepi. ʻOku ou kole ke u, ʻi he fiekaia te muʻa, fakatapu ki he ʻAfio ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi hotau lotolotonga, ʻo fakatapu atu ki he kelekele ʻEiki ʻo Tui, fakatapu atu ki he faifekau, kau. Toe kole pē ke u fakamalumalu atu he fakatapu kakato naʻe ʻosi ʻofa ʻi he kamataʻanga ʻetau fakataha ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā muʻa kiate au ke fai ha kiʻi lea poupou fiefia maʻa e kanititeiti fika ʻuluaki ʻo e Kāinga Hiva, Vika Vakafusimālohi. Kau tomuʻa fakahā atu pē muʻa ko hoku hingoa ko Nelisa Palometa Vatuvei. Pea ʻoku ou tui kuo mou ʻosi lava pē ke mou tala ʻa e feituʻu te lele mai mei ai ʻi hoku hingoa. Pea ka neongo ia ko au ko lele mai mei he ʻUtulongoaʻa ʻi Anuku. Pea pehē foki mei he Kolokakala. Neongo pē naʻa ku maʻu hoa ʻia Petelo Vatuvei ʻo Tatakamotonga ka kuo ne pekia. Pea tuku ange mahino pē ko ʻete toe lele mai mei motu, ko e Maluheu, ko e Palometa, ko e hingoa ia ʻaʻaku mo Vika. Ko e Maluheu Palometa, ko e tehina ia ʻo e Tama Tuʻi Tamoia. Pea ʻoku ʻi ai e matāpule ʻo Haʻapai, pea ko ia ʻoku ma lele fakataha mai mo Vika mei he loto fale tatau ʻa Makui ʻo Maluheu Palometa mei Mango, pea mo hono muka foki mo hono toe ʻo e motu Haʻapai. Ko ia ko u tuʻu pē ke fai pē ha toe, neongo pē fakalōloa ka ko u kole fakamolemole atu ka toe fai pē muʻa ha poupou tatau pē, ko e ʻulungaanga tatau pē lea, ʻo hangē ko ʻetau ʻosi fanongo ki ai hangē pē ko ia ko ʻeku lea ʻaki he efiafi ni. Ka neongo ia ko e ʻikai ke u taʻutu noaʻia pē ka ko ʻeku ngāueʻanga ko e taimi ke u tokoni ki he kanititeiti ʻa Vikavaka Fusimālohi. Ko e kiʻi kupuʻi lea pē ke u fakamaʻunga ki ai ʻeku lea ʻo e houa ko eni, neongo pē te u lea pē ha meʻa kehekehe. ʻOku hangē pē ko ia ko ʻetau laveʻi ko e, te u toʻo mai pē ʻa e fili fakapotopoto. Ka ʻoku mahino pē ko e kupuʻi lea pē ia ʻoku tau anga ki ai he ngaahi ʻaho ni. Talaki he ʻea pea ʻoku he tapa kotoa pē community ʻo e society ʻoku tau ʻi ai, pehē ki he talanoa. Ko e ʻuhinga ko e teu ʻo e fili ko eni ʻoku tau ʻamanaki ki ai he ʻaho 18. Ka ko e ʻuhinga foki ko e naʻe tō folofola ʻa e Tama Tuʻi Tapumoesia ʻi he fakaʻaʻahi mo hono tāpuni ʻo Fale Alea ʻo kau ki he fili fakapotopoto. ʻO hangē pē ia hano finangalo ʻoku tuku mai kiate kitautolu ke tau fai ki ai. Pea ko hotau fatongia ke tau tali ʻa ʻene tō folofola ko ia, ko e mātuʻaki, ko hono finangalo ia. Pea ko ia ʻoku ʻuhinga ē, pea naʻa ku toe fanongo pē ʻene fakaʻuhinga ki he fili fakapotopoto, ki he ʻuhinga ki he kau kanititeiti, ko e tatau pē houʻeiki mo e tafaʻaki ko eni ʻa e kakai. Ha taha ʻoku lotu, ha taha ʻoku ako lelei ange, ha taha ʻoku ʻulungaanga lelei, ha taha ʻoku tokanga ki hono maumauʻuta mo e fālelei hono fāmili. Ha taha ʻe hū ki Fale Alea, te ne lava ke hoko ko ha minisitā, pe ko ha palēmia. Taimi tatau ʻoku tau ʻi heni foki ko e ʻuhinga ko e fefine ko eni ko ʻene pole ki he lakanga. Pea ʻoku tau fanongo ki hono hisitōlia ki he ʻū naʻe lau. Pea kiate au, fakamolemole pē ko talaʻi anga mai, ka ʻoku ou tui ʻoku tau tatau kātoa pē. Ko taua e fefine ko eni, ko ha fakafofonga lelei ʻi he Fale Alea Tonga. Ko e meʻa ia ʻoku tau fiemaʻu. Ka neongo ia, ko e tokotaha eni ʻoku tau pehē, kuo ne ʻalaisia ʻalai kolonga. Ka u pehē mai ha taha ia, ʻoku teʻeki he peseti ʻe 100 ʻa Vika ʻi he anga e sivi ʻaʻaku ke ne hū ki Fale Alea. Ka te tau feinga holo pe ko e toe hā e tafaʻaki te tau hao ki ai, ke tau toʻo mai ke fakakakato. Heiʻilo naʻa kakato e fiemaʻu he peseti ʻe 100. Pea ʻoku tau toʻo pē ʻa e nāunau, ʻa e foʻi meʻa ʻe taha mahuʻinga ange ʻi he ngaahi nāunau lelei ʻo ha tangata, ko hono ʻulungaanga. Pea ko ia ʻoku ou, ʻi heʻeku feohi mo e taukei kia Vika, ko e pehē pē ko e fefine ʻoku ʻulungaanga lelei, ko e ʻulungaanga eni ʻoku taau ke fakakakato ʻaki ʻene moʻui ʻi he peseti ʻe 100, ʻi he fiemaʻu ʻa e tokotaha kotoa pē ʻi ha moʻui ʻo e peseti ʻe 100. Ka ko ia ʻoku ou fakakaukau au, ko e hā e meʻa te tau toe fili ai he peseti ʻe 99 mo e 90 kae tuku e peseti ʻe 100. Kapau ko ia ko e fefine eni ʻo hotau vāhenga ʻoku ne peseti ʻe 100. Kae kehe, ko e hangē ko e lau ʻoku fai ʻaki pē ʻa e koloa lelei ʻoku maʻuʻuku hake ʻi ho loto, ka ko ia pē ia te ke fakamoʻoni ka te ke fili ki ai ke fili tauʻatāina. Pea ko ia ʻoku ʻi he fakakaukau ko ia, ka ko ia ʻiate au pē ʻoku taau ʻa Vika. Pea ko e foʻi lea ko ē ko e tokotaha ʻoku ne alaisia ʻa e tolonga, ʻoku ne maʻu ʻa e ʻofa, ʻoku ne maʻu ʻa e moʻui fakatōkilalo, ʻoku ne maʻu ʻa e ngaahi tefitoʻi ʻulungaanga ʻe fā ʻo e faaʻi kavei koula. Pea ko e tokotaha ko eni ʻi heʻeku maheni mo ia, ʻoku ne fiefia mo kinautolu ʻoku fiefia, ʻoku ne mamahi mo kinautolu ʻoku mamahi. Ko e taimi ko ē naʻe ʻi ai e kiʻi ako, naʻe ui ko e ako counseling, naʻe fai ʻe mautolu naʻa mau ʻi ai pē mo e kanititeiti ko eni mo e taupoʻou ko Sister Carlos Silimeti. Pea naʻe ʻi ai pē ʻemau faʻahinga feohi, ko e fefine ko eni naʻa ne moʻui, naʻe mahino mai ʻene kata, ʻene fiefia fakataha mo kimautolu. ʻA ia ʻoku ne fiefia fakataha mo kinautolu ʻoku fiefia, ʻoku ne mamahi fakataha mo kinautolu ʻoku mamahi. Pea ko ia ʻoku ne ʻomai ʻa e fakakaukau, ko e tokotaha eni ʻoku taau ke ne hoko ko ha tokotaha ʻi Fale Alea. Ko e ʻuhinga ko e tokotaha ko eni, ko e moʻui, ko ʻene vīsone ʻoku fika ʻuluaki ʻaki ʻa e maama. Ko e maama ʻoku ne fakaʻata mai ʻa e ako lelei. Pea ʻoku ou tui ko e ako lelei, ko e huituʻa ia ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e moʻui ʻa e tokotaha. Pea kapau ʻe pehē mai e tokotaha ko ia, ʻo, kuo tau ʻosi aʻusia ʻi Tonga ni ʻa e ako tuʻuloa, ko e ʻoku ʻamanaki ke ʻi ai ʻa e ʻunivēsiti ʻoku ʻamanaki ke fokotuʻu ʻi Tonga ni, kuo feʻunga. Ka ʻoku ou tui ko e ʻoku hanga ʻe he ako ʻo toki fakakakato mai ʻa e vīsone ko eni ʻa Vika ʻe nima, foʻi mā nima, ʻo ne fakatātā ʻo kapau te ne maʻu e maama ʻo e ako. ʻE fakakakato ia ʻi he maama ko eni. Pea ko ia ʻoku ou pehē ai ʻoku taau pē ʻa e tokotaha ko eni ke ne hoko atu ʻa e, ke ne aʻu ki Fale Alea ʻo fakafofongaʻi kitautolu kakai fefine. ʻOku ou kole atu ke tau fili muʻa ʻi he fefine ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻene fefine pea ʻoku ne maʻu ʻa e ngaahi ʻelemēniti ʻo e ngaahi fai fatongia, ko e tokotaha ʻoku ne ʻofa, ʻoku ne fakakakato ʻa e ngaahi tapa kotoa pē, ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga pē au ki ha fefine ke fili pē ʻa e fefine ka ko e tangata. ʻOku ʻosi mahino pē ka ko e ʻuhi ʻoku fakamāmani lahi e anga ʻeku sio atu ʻi he taukei ʻa e fefine ʻi he fai fatongia ʻi he sōsaieti, ngaahi tapa kotoa pē, fakaʻekonōmika, fakasōsiale, fakalaumālie, ka ʻoku ou fakaʻamu ange mai pē ke tau maʻu pē ha loto lelei fakataha mo kimoutolu ʻa e houʻeiki tangata, ke tau ʻo e vāhenga ʻo Tatakamotonga, ʻo e vāhenga hiva ʻoku ʻoku fai ki ai e kō e kau kanititeiti, ke tau anga lelei muʻa ʻo hili ai ʻa Vika Fusimālohi, ʻoku ou pehē, ʻoku ne taau mo ha taha ke ne fakafofongaʻi ʻa e vāhenga hiva ki Fale Alea. Ko ia ʻoku ou kole fakamolemole atu, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ke ʻunga, ko e tuku pē ke fai atu e kō mai kanititeiti ko eni, tuʻa ʻofa mālō. Fakaʻofoʻofa mai maʻa Nelisa Lavei, ʻa e ko ia ʻoku fakahoko atu ʻe Nelisa, lea poupou, pea mo e siʻi tōpili holo, talu e kamata e feinga fakakemipeini ko eni ʻa Vika, kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu. Ko ʻetau lea fakaʻosi te u tuku ange ki he taki, ke teu mai taki ke Ka te u kiʻi fakaongo pē ki he meʻa ko eni. Naʻe lave foki ʻa Nelisa ki he malu he uta tefito. Mou lave kotoa pē ʻa Lomekina. Ko Lomekina ko hono ʻofefine ʻeni ʻa Lesieli ko e mali ʻa Kolo Samisoni. Naʻe siʻi takai holo ka kuo siʻi foki ki motu. ʻA Lomekina ʻi he ngaahi fatongia naʻa nau ʻi heni ai, ʻi he ngaahi ko eni ʻAfio, tefito ko ē naʻa fai ka toutai, ko e fāmotu, nau lava mai. Ka naʻe fakahoko mai ʻe Lomekina ʻi Fuaʻamotu. Naʻa nau lele atu ko e folofola mai ʻa e ʻAfio ke nau lava ni kau folau ka mei motu, ke fai fakamālōʻia ki he toutai naʻa nau lele mai mo ia. Pea lolotonga atu ē ʻa e talanoa, pea mo ʻEne ʻAfio, pea mo e Taʻahine Kuini, ʻoku kiʻi afe ʻa Lomekina ʻo talanoa fakakemipeini ʻa e siʻi muimui ko ia ʻa Vika. Ka ko e meʻa eni, Taʻahine Kuini, naʻa na siʻi pau tuʻa kia Lomekina. Masiʻi meʻa Lomekina, pea tauange mai ʻe siʻi fili ʻe he kāinga ʻo Hiva ʻa Vika. Ko e fefine, ko e taukei, fefine maʻangalelei. Ka ke ko e fakatalanoa naʻe fai ʻe Hosea, kimuʻa he uike ko eni, ʻa e loto mai ʻa e houʻeiki, ka tefito he fale tuʻi, ki he faʻē ko ē. Fakamolemole pē naʻa ku ʻohake ʻa e meʻa ko eni, ko e ʻuhinga ke ne fakalotoa kitautolu. Ka ko e lea eni ʻa e faifekau mālōlō, ʻoku ʻiloa ko Maluheu, hangē ko e talanoa ʻoku fai ʻe Nelisa. Ka naʻe toe mahino pē kiate kimautolu he fononga fakataha pea mo Maluheu, tā ko Vika naʻe ʻosi fakanofo ʻEne ʻAfio ki he hingoa ko Mafikaungama. Mei he loto fale ʻEne ʻAfio. Kae kehe, fakaloto ʻoku lave ki ai ʻoku tau ofi ki he ngalu tuku ʻo e pō ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke talitali heni ʻa e taki ʻo e potungāue, ke ʻosi ʻo hai, ʻo e taki ʻo e fāmili, ʻo ka, ʻo pē fai ʻo e lea mo nautolu, ʻa e miniti ʻe 2, kimuʻa he fakaʻosi ʻetau polokalama. Ko e ngaahi foki tuʻu ʻa e tafaʻaki ko eni, ma ko e background ʻe faitā. Kole pē ke u fakaʻamu e tala fakatapu kakato, kamata pē fakataha ki pē eni, ko ʻetau fai ʻi he efiafi ko ē. Kae, ke mālie ko eni ke fai ha kiʻi lea nounou pē, naʻe lahi e teuteu ia, ʻo sio pē ki he taimi. Pea pē ke kiʻi fakanounou pē hangē ko e lave ko ē naʻe fai ʻe Pele, ʻa e kiʻi miniti ʻe 2. Kamata mai e fatongia ko eni, kole ki ai e faʻē ko ē, Vika. ʻO vale pē ʻoku tā, toe ʻa Vika, tā ko e kuia tale ʻa e foni. ʻOku ou ʻilo pē ko e meʻa ko eni ke peli, ʻikai ke ʻi ai ha ʻuhinga fakapolitikale. Ka naʻe ongoʻi pē motuʻa ni ko e feʻunga ke takai holo pea mo e faʻē ko eni, he fatongia kuo kole ki ai. Tohi ʻa Vika. Sia. Tokoni mai kia au, pea ke faleʻi mai au ki he fatongia ko eni kuo u kole ki ai. ʻOku ou tohi fakafoki atu. Vika, ko hai au ke u tokoni atu kia koe? Ko hai au ke u faleʻi koe? ʻI he mahino kiate au, te u talaange ki he faʻē ko eni. Vika, te u lotu atu maʻa koe, pea te u ʻaukai maʻau. ʻOsi atu e uike. Toe fai mai Vika, toe tatau. Sia, haʻu ke tau kemipeini, ke ke tokoni mai kia au, pea ke faleʻi au, ʻo toe fai mai e tatau. ʻOku ou ʻilo e afi naʻe fai ʻe Vika he pongipongi ni, he maʻu falala paseti ʻe 20 pē ʻa Vika he lotu. Ka ʻoku ou fakafetaʻi ki heni ʻeku faifekau. Pea pehē ki he kau ngāue siasi, ʻoku nau falala kakato mai ki heʻeku lotu. Pea ko e kiʻi koloa, mataʻikoloa ia ʻoku lava. Pea mo e tuʻu ʻoku ou fai he efiafi ni, ko e fakafofonga atu e fānau. ʻA ia ʻoku loto lelei ki maʻa e siasi, ke fai hano tauhi. Ka ko e kiʻi lea he efiafi ni, ko e fakalotolahi pē Vika, hangē pē ko e kaveinga fānau ko eni ʻoku mau tutuku ake he kiʻi siasi ko eni. ʻA e taʻahine ko Sālote Maumau Taimi. Ko e meʻa pē ko e taʻu 4, taʻu ʻe 5 ko eni ʻoku tau sītuʻa ki ai. Taʻu ena kiʻi mālohi ai e hū mai ʻa e ʻaisi. Taʻu eni naʻe toe ʻalu hake mo e kauvā ia ki he tuʻunga māʻolunga ʻaupito. 150, ʻalu atu e kava ʻe 200. Ko e hangē kiate au ko e taimi naʻe afe lahi ai e kau ʻaisi ʻi he fuʻu mamafa e kauvā. Ka ko ʻeku lea pehē, he naʻe fai ʻe Kalusefai ʻi he kau mātuʻa siasi, ke sio ki he fānau, fānau pē ko ē ʻamautolu. Fānau tupu pē ko eni ko ē ʻa Koloani. Naʻe ʻi ai e ngaahi founga kehekehe naʻe fai ʻaki hano puke ʻemau fānau. Lolotonga e mamafa ʻa e kava, ʻoku fakatalanoa lelei ki he laini 150 ki he kilo, ofi ai he 200, fakamoʻua e mātuʻa. Fakamoʻua kava. Aʻu ki he uike, ʻoku ʻalu atu e meʻa ʻoku fai pē 1000 tupu. Mau fai pē founga, feifeinga pē ʻo totongi. Ko ʻene fai pehē naʻe ʻikai ke toe ʻeke ha sēniti ki heʻemau fānau. Fai pē ke nau ō mai pē ko e taimi ko eni, hanga ʻe he ngaahi kalapu ʻo tuli holo e fānau ʻo mohe. Naʻe aʻu ʻi ʻUkava ia ʻo fakaulo pē ʻema mātuʻa, ʻe fai kava pē ʻi he ngaahi loto fale, ʻi he fuʻu mamafa ko ē e kava. Ka naʻe fai ʻe Kalusefai. ʻOku ou fiefia lahi ʻaupito Vika ʻeku sio ki he ngaahi kaveinga koula ko eni ʻe nima ʻoku ke fokotuʻu ke fakamaʻunga ki ai e mīsini ki he Fale Alea Tonga. Ko e maama ʻoku tau kautaha ai, pea ko e kau ngāue siasi, pea ko e faifekau, ʻi hono fakalotolahiʻi e fānau. Ko ʻene maʻu pē fānau e maama, ʻe nau maʻu kātoa e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ke ʻamanaki ki ai ke hū mai ki he Fale Alea Tonga. Pea ko e ʻofa lahi ia, fakafofonga atu e fānau, pea pehē ki he mau talamonū, kiate koe ʻi he pole ngāue ʻoku ke pole ki ai, ʻoku mau ʻofa lahi atu, pea mo e pehē ki he toenga, fakamolemole pē, ngaahi faʻē ko eni. Ko e ongo tangata lelei pē ia ke muimui holo ia moutolu, kau fefine ʻa ʻAlupele ko Sione ʻe faifekau. ʻOku na lava kātakiʻi e ngaahi, ko e kempeini foki ʻa honi, hangē ʻoku kiʻi ʻai meʻa ko e teki. Ko mautolu ko eni meʻa ko e kiʻi mafalava kātakiʻi ka lau mafi ni motuʻa. Mau kiʻi mālōlō pē ai. Mau mālōlō pē he ka tuka tuka tama lelei ni. ʻI lahi ke na kātakiʻi. Ko ia, ʻoku ou ʻofa lahi kau fefine ko eni, fai muimui holo he faʻē ko eni. Hangē ko e fakataukei pē ke, ʻa Vika ko e taha pē faʻē. Ka ʻoku ʻoatu e ʻofa lahi. ʻOfa lahi ko eni ki he kau fāmili ko eni naʻa ku meʻa mai mei muli. Mau mou ʻilo pē tuʻunga mo ia ke ni ke faingataʻaʻia fakasēniti. ʻI he ngaahi moʻua kava ko eni, ko eni naʻa ku tuku atu ko eni fakamatala atu. Ko e lava, mai ke ka vinga ka te ko mai ke ngaahi teuteu ʻaki e foloki ko e ngaahi meʻa ko ē. ʻOfa lahi kia moutolu, mālō e ngāue lahi mei hena, ʻofa lahi atu he Tonga kātoa pē, meʻa TV, mālō ʻaupito. ʻOfa lahi atu he Tonga, mālō, ʻoku ou falala lahi ki he faifekau ngāue. Fakamālō atu Taki Sia, mālō poupou ki he faʻē ko eni hangē ko e lea ʻa e faʻē, fakalotolahi ki he faʻē. Tautefito ko e pole faingataʻa ʻa e faʻē ko eni ke tuʻu ʻi he haʻohaʻonga ʻo e houʻeiki tangata ki he kanititeiti ʻi Tongatapu 9. Pea ʻoku ou tui kapau te u ʻoange fakakaukau kia Vika, hangē ko e lea kuo fai ʻe he fakatulolo he pō ni. Mau salute atu ko koe ko taha pē ʻa e fefine. Hangē ko e fakatapu, folahi foʻi mafu ke kau feʻauhi ko eni ki fale. ʻO e talamonū lahi ʻoku fai ngaahi lea he pō ni. Naʻe talamai heni kiate au kimuʻa he fakaʻosi ʻe Tuʻilono ʻetau lea fakamālō he pō ni. ʻOku leva fakatamai ni, faʻu pē Vika pea ʻoku lava pē ke ʻoange talu ʻemau takai holo. Ko e tuʻo tolu eni e fili ʻa Vika. Fili ʻuluaki, 14, 17, toe fili ai. Fika ua pē ʻa Vika. Fika ua pē hono fili ko ia. Ko e tuʻo tolu eni, 20, 21. ʻA e fili tuʻo tolu. Ka pehē ni tola. Hangē ko e kau fili. Sai ke mālōlō ai ko e fili. Sai ke lava fili. Talamai he pule mālōlō mai fono ʻanepō. ʻA e foʻi talanoa ko eni mo meʻa ʻi he Tohi Tapu. Ko e hangē. ʻAlata Sāmiuela, ʻIlai, naʻa ke ui. Talaange ʻIlai, ʻuluaki ia. ʻAlu ʻo tokoto. ʻO ʻalu ʻo toe ʻalu, toe ui, fano ke ui, toe ʻalu kia ʻIlai. Naʻa ke ui. Ka taki pē Sāmiuela. Tuʻo tolu. Ka ko e tali eni fai ko ē Sāmiuela. He meʻa naʻe fakahinohino ki ai. ʻEiki, fai mai ha fekau. Ko e tuʻo tolu ē. ʻOku ou tui pē ko e matapā ko ia, hangē ko e loto lelei naʻe kamata ʻaki e faifekau. ʻOsi fai pē ʻe ia ʻetau fili, ʻetau kanititeiti ki Haʻatalanu, ʻoku ou tui ko e laumālie ia. Fai pē ke fakaʻosi atu e konga ko ia ki he Tuʻilono, hangē ko e talanoa ʻa Punake. Kai mālō te kai mo Sālote. Ko e konga nima ia, te na ngāue pē maʻu. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fakatapui hoku vaʻe. Ke nau fai e fekau kotoa pē, ʻoku ke fakaʻamu ke fai, tautefito ki he kanititeiti fekau. Faingamālie ko eni ke ʻoatu kia Tuʻilono, taha e fāmili ke fai ʻena fakamālō ia ʻo e kātoanga pō ni. Mālō. Mālō. Tapu pē ki he tala fakatapu kakato kuo ʻosi ʻaupaki. Kae tuku ke fakangata fakamālō. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua Mafimafi. Foaki mai ʻa e ivi mo e mālohi ke tau lavaʻi e fatongia ʻo e pō ko eni. Ko e fatongia foki kuo foaki mai ʻe Lupe Heke, ko e fakamālō. Ka te u talangofua pē ʻo ʻoatu e fakamālō, pea toki ʻai pē kiʻi tokoni. Fakamālō atu ki he faifekau ʻi he lotu lelei naʻe kamata ʻaki e fatongia ʻo e efiafi ko eni. Fakamālō atu ki he kau lea kotoa pē ʻi he poupou, fakalaumālie, fakaʻatamai, ko e ʻuhinga ko e puletaki e vahe ko eni, fatongia ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻoku mou lava mai he efiafi ko eni ke tau poupou ki he vahe ko eni, ko e puletaki ʻoku fai, ʻoku moʻoni, ʻoku ʻikai ko ha fatongia maʻamaʻa ē. Ka ko e fatongia ʻaki e tūkuingata. Te u kiʻi kamata talanoa pē ʻi he kamataʻanga ko ē ʻo e kemipeini. ʻOku ʻikai ko haʻaku toki fuofua lea ʻi he kemipeini fakamālō. ʻOku ou tui ko e kau fakafofonga kotoa he vāhenga ko eni, kuo u ʻosi fakafofongaʻi ʻa e lea fakamālō, pe ko e lea talitali ʻi heʻenau kemipeini. Ka ʻoku kehe kemipeini ko eni, naʻa mau fononga pē mo Lupe Heke mahalo tuʻo taha nai pe tuʻo ua. Pea u kiʻi mālōlō au. Pea ʻohovale pē ʻoku ou fanongo au talamai, talanoa ai ʻoku ou fili au ʻia 17. ʻOku ʻikai te u fāmili mo 17, ko Vika ʻoku ou fāmili mo ia. Ko hoku hoa ʻoku fāmili mo 17. Ko au, ko Vika ko hoku toto moʻoni. Matuku mo Vika, he ongo mātuʻa tangata ʻe toko ua. Pale pē taha. Hā e meʻa ka u ka fili ai au ʻia 17? ʻOku tokotaha pē ʻetau kau fili, ko ʻetau fili tokotaha pē. Ka ʻoku ʻi ai pē kau tama ia, ʻe au ʻe ʻaho ia ʻe toko ua ia. Ko ia ai ʻe Vika, ʻoku ʻoatu e poupou, ʻOku faingataʻa foki ke fai ha palōmesi ʻa ko eni, ko e ʻavenia e lotu e siasi. Ka te u palōmesi atu he pō ni. Siasi ko ē ʻo Sālote maumau taimi, peseti ʻe 100 ia ko ē. Toe pē ho kau muimui. He ko e ʻuhinga ho kau muimui, ʻoku teʻeki ai ke nau ʻofa moʻoni nautolu. Tau monūʻia foki he ʻetau aʻu mai ki he ngaahi taʻu ko eni. ʻOku fakangofua he ngaahi fungavaka ʻo e siasi ke kau e kau faifekau ʻi he lotu mo e poupou, mo e tokoni e ngaahi meʻa lahi ki he kau kanititeiti. ʻOku ʻilo pē moutolu he ngaahi taʻu mai ko ē, fai pē kanititeiti ia ʻene takai holo ʻene kemipeini, ʻoku ʻikai ke ngofua ke kau ai e kau faifekau. Pea ʻoku ou tui lahi hotau Fale Alea, ʻoku fiemaʻu ke tokolahi e kau Kalisitiane ai. Fiemaʻu ke hū ha kau faifekau. Pea ko Vika ko ʻene ʻeiki ko e faifekau, ko e faifekau ʻiloa ia ʻi Tonga ni. Pea naʻe oʻi mo ohi ʻaki e fānau ia ʻa e koloa lelei ka ko e folofola ia ʻa e ʻOtua. ʻOsi faifekau pē ʻa Vika ʻiate ia pē. ʻOsi ʻi ʻolunga pē ia. Ko e kau manavasiʻi he kau muimui. Naʻa nau hiki, hiki. Mālō Lupeki. ʻOfa lahi atu ʻa e kanititeiti kiate kimoutolu faifekau, kau mā, kau kusi. Sekelitali Lahi e Siasi, pehē ki he Setuata Mālōlō, ʻa e ngaahi lea mālie ʻo e pō ko eni. Kau mā, kaungā faiako ʻa Vika. Fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē. Ka te u kiʻi talanoa fakaʻosi, ʻoku ou mālieʻia he pō ni ʻa e foʻi mā ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Lupe Heke. He ko e kau kanititeiti foki taimi ni, ʻoku fiemaʻu ke nau hā lalahi. Talamai he tama ʻe taha, te u ʻomai e palau ʻe 20, pea fetuku e koniteina ʻe 40 he māhina ʻe tolu. Talamai he tama ʻe taha te u hiki e silini e vāhenga 1 miliona. ʻOku nau feinga ki he mata lahi. Ka ko e kiʻi meʻa ko eni he pō ni, mata siʻisiʻi pē. Naʻe pehē pē ʻa e fononga ʻa Sīsū ia mo e kakai he toafa. Mai ko e kiʻi foʻi mā ko ē ʻe nima, siosio kehe nautolu ia. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku pehē ko e pikipiki hama, kae vaevae melenga. Tokua ko e faʻu ko ē ʻa e vaka, pea fakamaʻu mai ki ai e hama. ʻA ia ʻoku kāinga pē mā ia pea mo e ika. Ko e fetaulaki ko ē ʻi tahi, ʻe fetaulaki e ongo hama, pea pehē atu e motuʻa ko ē, fēfē toutai? Pehē mai e motuʻa kaipō ia ko ē, kovi ʻaupito. Ka ko ʻetau lea Tonga, ko e pikipiki katea, kae vaevae melenga. Fetaulaki e ongo katea, pehē atu e motuʻa toutai ko ē, ʻaʻau atu haʻo ika. Pea ʻaʻau atu neongo ʻene siʻisiʻi, ka naʻa nau tofu ē pea toe. Ko e foʻi poini ko eni ʻoku ʻomai ko ē he pō ni ʻoku ou fiefia lahi. He ʻoku tau sio ʻoku mata siʻisiʻi, ka te tau tofu pē tautolu. Neongo ʻa e teke mo e talanoa ʻoku fai he pō ko eni, ko e ngaahi fatongia ko ē ʻoku ʻosi fai ʻe Vika he kolo ni, pea mo e vāhenga ko eni, ʻosi ʻānoa pē ia, feʻunga ʻānoa pē ia ʻi ai. ʻI he tui ʻa e motuʻa ni, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kau mā e kau setuata e Siasi Taʻahine ko Sālote, ʻofa lahi atu e fakafofonga kiate kimoutolu, leveleva ʻa kimoutolu. Ko e muʻa fakapasi e vana tuiona. ʻIo, fakamālō, ʻio, mālie, ʻo ko e kai me faʻē ko eni ngāue fakakemipeini he pō ni. Mau ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, mo meʻa mai mo e ngāue pē ʻi he live stream Tonga. Ko e ngalu tuku ē, ko e ngāue he pō ni. Ko e fakangofua ʻe he kanititeiti fika ʻuluaki maʻa Tongatapu 9, Vika Vaka Fusimālohi. Fakaʻamu pē muʻa ke tuku faingamālie ko eni ke fakamāʻopoʻopo, ke fai pē ʻa e tāpuaki ʻe he ʻEiki Faifekau ʻo e Potungāue, Tēvita Kalasinga, ʻa e ngāue he pō ni. Mālō. polokalama ʻo e efiafi ni. Kae tuku muʻa ke u talatalanoa atu ʻi he fononga mai ʻa e vaka ʻo e Siasi. Ka mai mahuʻinga ʻi he ngaahi efiafi kuo afe mai ai ʻa kinautolu kuo pole ki he ngāue faingataʻa ko ē. Fakamālō atu, kau fakataha pē ʻi he Siasi, koeʻuhi ko Kavafusi, kae ʻumaʻā Siota Mālōlō, kae ʻumaʻā hoa Siota Lahi, kae ʻumaʻā Fakatulolo, kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e EVA, pehē kia Tiola, kae ʻumaʻā Tesi, pehē ki he siʻi ngaahi faʻē ko eni kuo toupili mai, koeʻuhi ko e feinga kuo fai ʻe Vika, koeʻuhi ko e Fale Alea ʻo Tonga. Ne u manatu pē ki he fika ko eni ʻo Vika, ko e fika ʻuluaki. Ko e taimi ʻoku mau ʻi he ngaahi pāloki ai, e ngaahi fili ʻo e hangē ko e konifelenisi, ke fiu kita he toe huki hake e ngaahi fika ki mui. Ko e fika ʻuluaki ko ē ʻi Tongatapu ni, ʻe fika ʻuluaki pē ia ʻo aʻu he konifelenisi, kapau ko e faifekau. Koeʻuhi he ko e fika ʻuluaki, ko ia pē te ʻuluaki sio ki ai, ko e fika pē ia ke fetaulaki mo ia. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē Vika, ʻi he pō ko eni, ʻoku ke fika ʻuluaki pea fakatauange ke fika ʻuluaki ai pē ʻo aʻu ki he fatongia kuo fai e pole ki ai. Hangē ko e ngaahi talanoa fai e ua, koeʻuhi ko e teu ʻo e fili, ne manatu ki he fanongoa ʻe he kakai ʻo e kolo ko eni, naʻe ʻi ai ha palōfita, naʻa ne hanga ʻo tala ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fufū, ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe puli ʻi he kolo pe ko e siasi, ʻoku lava pē ia ke ne tala. ʻAho ʻe taha ʻoku fakakaukau ha ongo talavou ke na takitaha mai ha foʻi manupuna. Ko ʻena ō ʻo ʻahiʻahiʻi e palōfita. Koeʻuhi ka talaange e palōfita ko e foʻi manupuna hona nima ʻoku moʻui, hanga ʻo nau ʻosi sina ke mate. Kapau ʻoku mate, hanga leva ʻo nau tuku pē ke moʻui. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga e teu ʻo e fili, kae ʻumaʻā e talanoa ko eni mo e haʻu ʻa e ongo talavou ʻo fehuʻi ki he palōfita. Ko e moʻui, ko e mate ʻa e foʻi manupuna. E foʻi manupuna ko eni ʻoku moʻui pe ʻoku mate. Ko e tali naʻe fai ʻe he palōfita, ko ʻene moʻui mo ʻene mate, fakatefito pē ia ʻiate kimoua. ʻOku ou tui au he fakatulou, ko e mahuʻinga ia ʻo e teu ʻo e fili ko eni, ko e hū ʻa Vika ki he Fale Alea ʻe fakatefito pē ia meiate kitautolu ʻi he loto fale ʻo e Siasi. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga pē ia ʻo ʻetau ngāue kae ʻumaʻā e fatongia ʻoku ui kitautolu ki ai. ʻOku ou laveʻi pē he talanoa ʻa Lupe Heke, ko e taʻu eni ʻe fiha ʻa e feinga ʻa Vika. Ko e fehuʻi, ko e hā? Ko hai ʻa e matavaivai? Feʻunga ʻo hangē ko e talanoa, feʻunga hono poto, mo e fakapotopoto, ke hū ki he fale. Ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke hū ai? Pea mahino leva kiate au ʻi he efiafi ni, ʻoku fakatefito pē ia meiate kitautolu. Ko ʻetau loto pē ki ai, ko e ʻalu ia ʻa Vika. Ka neongo kotoa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku ngaahi talanoa ʻoku tau ʻinasi ai he efiafi ni, mo e fakatokolahi ʻoku fai kia Vika, koeʻuhi ke ʻi ai ha taimi ʻe lava ʻo hū ai ki he fale, ka ʻe lava ʻo hū ki he fale, ʻo kapau te tau loto taha ke ʻave ʻa Vika ke ʻave hotau leʻo, kae ʻumaʻā e ngaahi fatongia, mo hanga ʻo meaʻi he talanoa ʻoku fai ʻe Vika, ʻoku ʻikai ke fai ha fokotuʻutuʻu ngāue ia ke pehē ʻe hū ki he fale, pea toki fai ʻa e ngāue ko ia. He ʻoku ou tui au ʻoku mahuʻinga ʻa e efiafi ni. ʻO hangē ko e naʻe lava ʻa Vika ki ʻapi, ʻo pehē ʻe Vika, ko ʻene takai fakaʻosi mai eni, pea fai e fili. Pea kapau ko e takai fakaʻosi mai eni ʻa Vika, ke fai e fili. ʻOku ou tui au ʻoku mahuʻinga ʻa e efiafi ni, ke fakapapauʻi hotau loto, ʻe hū ʻa Vika ki he Fale Alea. Ka neongo kotoa e ngaahi talanoa mo e fakalotolahi, mo e ngaahi talanoa kuo tau fai, tau tuku pē ki he ʻEiki ke tokoni mai. ʻE taimi ia ʻe lava ʻo ʻilo ʻe Vika he kanititeiti hotau ngaahi loto. ʻO hangē ko e ngaahi talanoa huo ʻoku tau fanongo ai ki he efiafi ni. Ka tau ʻave muʻa ki he ʻEiki ko ʻene tokaimaʻananga e meʻa kotoa pē. Pea tokoni mai koeʻuhi ko e kaunanga ko eni, koeʻuhi ke ʻave hotau leʻo ki he Fale Alea, kae ʻumaʻā e ngaahi poupou kotoa pē hotau ngaahi fatongia. Ko ia Vika ʻoku ou fakamālō atu ʻi hoʻo afe mai, holo atu mo mau taimi. Pea ko e holo eni ia ko ha taimi ʻoku taʻofi ai. ʻE fai tuʻutuʻuni pē puleʻanga, ngaahi meʻa pē ke tau talangofua ki ai. ʻE taimi pē ʻoku fakaʻatā ai, ʻoku ʻatā pē ia ki ha taha ʻe afe mai, koeʻuhi ko e teu ʻo e fili. Ka tau ʻoange ki he ʻEiki, kae ʻumaʻā e kaungā ako, ʻumaʻā e kaungā poupou, ke tokoni mai ʻEiki, koeʻuhi pē ke ʻi ai ha faingamālie maʻau, kae ʻumaʻā ho fāmili, koeʻuhi ko e pole ki he ngāue faingataʻa ko eni. Talamonū atu, teu e fili, ka faifai ange hoʻo fononga, kuo ke hū ki he fale. ʻOku ou tui ʻoku tau kau fakataha mo e folofola ʻoku tau fanongo ai. Vika, ua hoʻo sia ke ʻinasi ai e ngaahi fāmili. ʻE ngata he ngaahi fāmili, pea aʻu ki Tongatapu 9, ke inu ai e fiinua, kae lava ke ikuna ai hotau ngaahi fatongia kotoa pē. Ko ia ko e talamonū pē ia. Ka fai ange ke aʻu ki he fale, manatuʻi hoʻo sia, tulaki mai ki he faifekau, ko e faafa ke kiate au. Hoko atu ki he toenga. Ka ko ia ʻoku ou fakamālō atu. Kole pē muʻa ke fakatau fāmili, kole pē ke punake, ko e pā veesi 2 himi 421, ke fakatau pē ʻetau fāmili. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau lotu ia kia Vika, koeʻuhi ko e teu ʻo e fili ʻo e taʻu ʻoku mau hanga ki ai. Ko ʻemau lotu, ko e ngaahi fakaʻamu, mo e ngaahi ʻānau melie, mo e ngaahi fakakaukau, koeʻuhi ko e fili ko eni, ʻoku mau ui atu pē ki he ʻAfiona. Ko koe ia ʻoku ke tokaimaʻananga, ko koe ia ʻoku ke ʻi ai, ʻi hoʻo ʻi ai, te lava ai ʻe ʻOtua ke malava e taʻemalava, pea lava ke ikuna e fatongia kotoa pē. Ke tau puekina mai siʻono fāmili, ʻi he ʻosi muli na kae ʻumaʻā e poupou, mālō pehē kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē siʻi kau faiako, siʻi ngaahi faʻē ko eni fai e muimui holo, koeʻuhi ko e poupou ki hoʻo kaunanga. Kavafusi ē kae ʻumaʻā Fatuʻolo, siʻono mai mālōlō, pehē ki he hoa ʻo e Sēnota Lahi. Pehē kiate kimautolu kotoa pē, ko ʻemau lotu, ke mau kau kotoa pē, ʻi he ʻoatu ʻo e ngaahi fatongia kotoa pē, ke fakakakato mai ʻe he ʻAfiona. Mau tutuku ʻi he efiafi ni, ʻa e hā ko ʻemau ngaahi fōtuʻanga, mau ʻai ha mālōlō, pea fakafou ʻemau ngaahi moʻui, ʻomi ai ha moʻui feʻunga, koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kotoa pē, langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Faifekau, naʻa mau fakakakato e ngāue fakakemipeini ʻi he pō ni. ʻOku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku ou kiʻi kau muimui ʻo Vika, Ila, Nelisa, pea ki he kaungā faiako ʻi Vika. Tau kau fakataha Losena. Pea ʻoku ou fakamanatu atu pē ki he kau muimui, ko ʻetau polokalama pongipongi te tau ʻi he Likuola, ʻi he Kaveinga Tonga pongipongi, ko ʻene fakakakato ē ki he toenga ko eni, ngaahi kolonia, lava pē ʻi fakaʻamu fakakakato pongipongi. Tuʻapulelua pongipongi, ʻaho 11. ʻA ia te tau foki mai leva ʻi he Falaite ʻaho 12 ki he Holo Fatu. ʻA ia ko Lotokolo ia, nautolu ke nau lava ki heʻetau polokalama, fakakakato ai. Pea toe pē ʻa e kiʻi kolo ʻe ua, tau fakakakato ia, mahalo ko e Tokonaki, tau fakamahino pē he pō Falaite. Ka ko e kiʻi fanongonongo pē kuo ʻoatu he pō ni, ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu kotoa pē, kae pehē ngāue pē, moutolu mamata mai ki he polokalama fakakemipeini he pō ni, ʻoku fakangofua ʻe Vika Vaka Fusimālohi. Ko eni kuo lava lelei ʻa e ngāue fakafatongia ʻo e pō ni. Mau ʻofa lahi atu, tau ange ʻOtua, tataki kitautolu he fononga ʻoku tau fai ʻi taimi ʻo fakaʻamu ki taimi. Tuʻa ʻofa atu, mālō ʻaupito.